Testing. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hello everyone who's watching this video. Is the stream volume okay? Is the stream volume okay? Is the stream volume going okay? Is the stream volume going okay? Nice. Nice, volume is okay. Lovely. Right, hello everyone, welcome to the 72nd producer from the Letter Life, Final Fantasy XIV. I will be your unofficial interpreter for today. My name is Luna Minori, nice to meet you. Right, so the second part of the feature for patch 6.2 is about to begin. So sit tight, have a watch at the trailer that's going to broadcast soon, and have fun. What I'm saying is that you have to temper your expectation. I never asked you to say that you'll be tempered. But who knows, my voice is not enough to temper anyone else. So yeah, sadly, my voice is not charming enough to temper anyone else. So please don't expect too much from me. Oh. If that that tickles your fancies, then fine. But just to let you guys know that I'm not a native English speaker, which is why I make that proclamation to begin with. Yeah. So if you can tell from my what do you call that? My way of speaking, you will just find out that I'm not an English speaker. Yeah, my first language is Mandarin, so I'm just happen to be a Chinese who speaks Mandarin as my first language, knows Japanese and English. So please don't expect too much from me. That's what I meant by tempering your expectations, but yeah. Thank you for attending. It's nice. Good to know. Good to know that the audio is working fine and everything is working alright. So sit tight and have fun. We'll begin this live letter with a trailer for patch 6.2. Then later that interpretations will come in. Nice. That's great. Thank you for saying the audio is clear and the volume is good. So if the volume is not high enough for anyone to listen in, please let me know through the chat. Oh wow. Oh, accent? Yeah, right. Way of speaking is called accent. Yeah, shows that I'm not really an English speaker to begin with. The domain is very insane already, thank you. No, it's okay. I don't really charge people for translation except for work purposes, which is, well, yeah. Your English is phenomenal and we all appreciate translation. Thank you very much. I don't think my English is anywhere phenomenal, but thanks for the words. Yeah, to appreciate words. So 3 languages is impressive. I actually speak more than 3 languages. I speak like, if you want to count dialects, it's going to be 6, but I mainly speak 4, so yeah. I consider myself polyglot. It's not really a polyglot, isn't it? I don't know if the definition holds true, but still. So just to let you guys know, throughout the PLL, there will be no commenting from the there will be no reading chats for me because I will be focusing on the screenshot.
and interpret accordingly to what Yoshipi is saying, as well as Foxclon. So I won't be looking at your looking at the stream chat. So unfortunately, I won't be able to respond. Oh, polyglot? Yeah. If that is considered a polyglot, then yeah, I am a polyglot then. Oh, thank you very much. Thank you for the words. Yeah, I tried to speak the best as I could. Tried to speak the best as I could because I recently started working in one of the animation companies as a translator. So this interpretation is meant to practice interpretation, obviously, as well as translation, so that I can hone my skills as one of the Japanese English speaker. Hopefully. There might be mistakes here and there, so you can look at the screen at the bottom left corner. Miona will be putting the text translation up, so if there's anything, you can just let them know. Oh, apparently the trailer is about to start. Let's go. 空はまばゆく輝き、緑生い茂る大地に紺碧の海。そう、命育まれる世界が確かにあったんだ。果てなく闇に覆われた空、これこそが私のあるべき世界。お前たちの言う異界ボイドの現状だ。愚か者ども、この世界に死など存在しない。Oh wow. だが、それならそれで何度でも倒すだけだ。シュルル、そのエーテル、我が糧にしてくれる。正解でハイデリンから託されたクリスタル、メーティオンの奇跡が記録されていたものよ。さあ受け取って。ハイデリンの思いが詰まったクリスタルだもの、あなたが持っているべきだわ。随分と時間がかかってしまったが迎えに来たぞ姉さん。空中戦はお前たちだけのものじゃない。ならば解く行け。そして我らに立てつくことの愚かさ、その魂に刻みつけてやるのだ。願いのために絶望とともに眠れ。この暗き牢獄を君の一根としてやろう。Okay, it's a really nice trailer. Hype. 皆さんこんばんは。こんばんは。第72回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブのお時間です。皆さんにご挨拶お願いします。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。Right, this begins the 72nd live letter. The one MC for today will be Foxclon, and the one that's accompanying Foxclon will be Yoshipi, the director and producer of Final Fantasy 14. はてです。いやいやいや。なんだが
すごいものを見せていただきました。Yep, 情報量 definitely a very packed なかな trailer. かの情報量ということ Yeah, が。 well, there's a まあよ lot of く information. 今回の PV よくできたかなと思って、絵音含めて結構驚きもあるし、途中なんかよくわかんないシーンが入ってきて、もうなんか頭に入ってこないセリフとかも。So yeah, as usual, there are so many information packed in one trailer. So many things have been shown here and there. の And パッチトレーラーを viewers will feel overwhelmed for not being able to tell what's in this, 今 what's 日の going PL は on. パッチ 6.2 コンテンツ特集パート2とうんいうこと So で、 this will be the second part of the feature for Final Fantasy 14いろいろご紹介 Invoker, patch 6.2, Buried よ Memory. ろしくお願いします。よろしくお願い Right, します pleased to be with you today. はい。ということで、もう早くもヒルディの足しか覚えてないっていう人。 Apparently, well, Hildy is the only one that he で remembers は right now. 早速始めていきたいんですが、はいまずはトレーラーもご覧いただきましたので、そうですねうん。全言語、公開されました。あ、違うか。先に、はいじゃあパワーポイント。そうですね。まあ知ってたコールになると思うんですけど。画面お願いします。はい。パワポ出ますか？はい、来た。はい。どうぞ。はい。もうサクッと出ましたが、パッチ So, yeah. 6.2、禁断のメモリア、はい2022年8月23日火曜日、公開予定となっております。 So, as already seen in the screenshot, Buried Memory will be releasing Tuesday, August 23, 2022, as stated in the screenshot. 締めに入って最終マスターチェックに入ろうかっていうあたりですかね。 So, currently they are entering the master check phase right now. So, by next week, はいはい。 everything should は be い。とい done. うことで、8月23日もうあと2週間切っておりますので。 So, there will be 2どうぞ weeks ご期待 left ください for the はい、よろ patch. しくお願いします。 So, if you have anything to do, you better do it now. 準備 New OK patch で is す coming. か？ OK ですね。はい、じゃあ画面続きお願いしま As す。 now はい they prepare the links for everyone to access. はい、 Here is the 冒頭 link. ご覧いただきましたパッチ 6.2 トレーラーを、公式 YouTube チャンネルの方で今全言語分公開いたしました。 So, the ですので、 following links will 日本語以 be 外 the のバージョ trailer ンご覧にな for りた each い of と the いう方 language for patch ぜひとも今 6.2. このタイミング You で can ご覧いただ access け the れば following link in order to grab the link and then そ just して put この that 放送の方は and watch from there. 冒頭ご覧いただいた日本語版のトレーラーを改めてもう一度再生しますが、今回は They will be 我々の replaying マイ the クを生かして trailer again, but in 吉田さん Japanese. のコメンタリ But ーあり you の are 状 free 態 to で actually もう play 一度トレーラー the を trailer 再確認しましょう in any language that you want to ということをやりたい watch. とそうですね。放送では日本語版流してたので、 So this podcast will be in Japanese, so they are going to play the Japanese trailer, of course. 裏で各言語のトレーラー見ていただけ But you are free to 放 mute 送では the 日本語版流しながら mute this はい particular section and そうです watch ね the trailer in your own language. ではもろもろ準備が良ければうん。トレーラーに行きたいと思いますがよろしく So they で are すか going to replay the trailer again and give some commentary. はい。はい、それではトレーラー見ましょう。どうぞ。 Right, replaying the trailer. ねRight. うまく作ったなと思ってここ、はい This part was ま well あ done. 今日ご紹介しますけど、明らかにね、 Of course, they're going to introduce this part file for today during the demo later. 絵をね、まあそういう光あふれるような世界が Yeah, あった the のか part って with いうね。 full of light ナレーション streaming が through and many minions that are running around the field. いい景色。果てなく闇に覆われた一点。これこそと思いきや、はいそんな世 And 界 then suddenly, well, そうですよ as you think that everything is bright, suddenly we are showing, you've been shown the こっ dark から century. のこの展開はどうしてもやりたかったらしいですよ。なるほどね。 So according to the staff members, they really work hard to make this happen. Make this really バ good. トルワイプのSE あるじゃないですか。はいはいはい。おい、保険パルベージしてきたらしいですよ。 Apparently, the sound effects that you hear, the part where you enter the battle in Final Fantasy IV, Soken managed to salvage the sound effects from the database and use it in this trailer. これは何さんね。 So a certain someone, あんまり最弱には見えない。本当にびっくりですけど。 they are making it look as if he's not the weakest link, but who knows how he will act in the 扉 battle. が見つかりましたね。最初からの入り口がルートが3つ分かれている。正解でハイデリンから託されたこれは作り直された。噂の。 This is the remade Steps こ of の辺 Faith. からだんだんね、情報量が怪しくなってきて。
Yeah, どこ何人なんだのセリフが particular a lot of the info is 何なんだよこれっていう like どれが何 yeah. のコンテンツなのか It's a bit of a mood whiplash here because they're like going from one mood to the other, and it feels very weird. 今回もね結構な数ダンジョンね対応調整ありましたからね And ここから一転して this patch will have quite a lot of adjustments here and there. ね素晴らしい曲に仕上がっておりますので Oh, as always, thanks to Soken for creating such a wonderful piece of テン music. ション上げていただけるとそして我らに立てつくことの愚かさをその魂に刻みつけてやるのだどうなるのかねこれが何なのかがもうね Yeah, what is this really? What そして is ですよ this? 声の出演いやでどうしてもやりたかったらしいよ He really wanted this part to be in. まあ気持ちは分からなくはない He as in Soken. 結構深い話になっていきますんでぜひですね注目していただきたい So yeah, if you get a chance, please play the part so that you can get to enjoy it from you. 最後のアートもこの向きで終わるんだっていうところ。そうなんですよ And everyone will be thinking, Hi. wow, the trailer ends here. It's not enough. まあもうここに入ってない項目やらねなんやらも山ほどあるんですけど、まあ今日はそれを順を追ってですね、はい紹介できる限り紹介していこうかな。 So there are still a lot more that they wanted to fit in the trailer but couldn't. So they will try to do their best to introduce, well, those that couldn't make it in the trailer for as much as we そ can, こそこ as much 長 as 丁 we 場に can. もなるかと思いますので、そうですね皆さんもお食事やそうお飲み物やらご用意いただいて。 So this producer live letter is going to be long. So prepare your snacks or drinks or anything では and 早 enjoy the long 速 ride. 始めてまいりましょうかね。はい。 So we are going to begin. ではまずは、パッチ 6.2 の実装項目のおさらいからざっと進めてまいりたいと思いますので、よろしくお願いします。First of all, we will have a summary of what's going to be implemented for patch 6.2. 確かにねアニメのオープニング主題歌みたいなしね。そうですね。 Yeah, it really feels like the trailer really feels like some opening trailer for anime trailer. まずは新たなメインクエスト。はい。 Right, this is reading what's in the ストーリークエストと what's し in て the slide. So タタル nothing の much to 大 translate. 誕生商店の続編、はいそしてパッチ 6.25 で帰ってきたヒルディブランドの続編が登場いたします。 So as usual, there will be new main scenario quests, side quests, the continuation of Tataro's Grand Endeavor, and somehow further Hildebrand あ adventures. のですね、まあ一個だけ言えるのは、はい今回のカットシーンも、はい何やってんだっていうぐらいなんかいろいろ One thing Yoshi-P can give more information about Hildebrand is that there will be a lot of cutscenes that makes you question, what the hell are you doing? ぜひともご期待ください。はい。 So yeah, this is something that you can で look タ forward タル to. の大繁盛商店に関しては、はいシャドウ・オブ・マハうん、をクリアしていると、そうでしたねまあエピローグみたい So な話 as already はい stated last time, Tataro's Grand Endeavor will require you to finish the Shadow of Mark side quest, そうです which is the 24-man dungeon series from Heaven はい Sword. ありがとうございます。はいでは続いてどうぞ。 So on the next. はい、続いては新たな武器強化クエスト、6.X シリーズの武器強化クエストが始まるんですが、はいなんと今回は帰ってきたヒルディブランドからうん派生してまいります。So reading the first part from the slide, which is the new weapon enhancement quest. This time, if you utilizes somehow further Hildebrand Adventures スクリー as ンショッ the ト圧がね main team for the weapon enhancement. もう今にも飛び出さん勢い。まあ今回はまだ固定調べなんで、はいまあなんかサクッとうんうんいろんなジョブのサクッと多分作ってもらえるようなぐらいにしてあるので。うん Although they are so creating the weapon this time is going to be standard as usual, you will be able ま to あぜひ create お話も楽しみつつweapons for all jobs and all your alternate jobs if you want to, and it won't take so much time. こちらパッチ hope you can enjoy 6.25 it. になっておりますのでご注意。 Please note that this Right. is going to be implemented in で、 patch 新 6.25. たな有効不足クエストとして、 Next will be new こちら tribal もパ quest. ッチ 6.25 ですね、ギャザラー向けのクエストとしてオミクロン族という形に
Right, this time the tribal quest will be regarding the Omicrons for Disciples of the Land, which is involves gathering. There will be some screenshots available. ぜひ、何がどうしたらそうなるんだみたいなのは、ちょっと後ほど Sorry, to correct myself, there's no screenshots, but there will be showing it the in-game footage later, and now they will show a screenshot. もう何がどういう組み合わせでこうなるんだどうなったのか。 So yeah, the players will be wondering what the hell is going on in this screenshot. はい。そうちらまたこれを見てもね、ハテナしか出てこない。 So players will most likely have a question mark on their head when they're looking at this 確 screen, かにね。 this screenshot. So はい。後ほどまたご紹介しますのでお待ちください。はい。 they will give you more information about it later. So please look forward to it. そして新たなインスタンスダンジョンとして、異界古城トロイアコートということで、So the next one will be the new dungeon. It's called the Fail Court of Troya. 第13世界なのではないかなと思っておりますが、 So it may give you the impression that this happens in the 13th world, but who knows? よりはその後のお話の流れでちょっとまたね変わったそのマップの使い方をしたりしてるんで、ちょっとねなるほどそういうやり方もあるのねみたいなのを開発のチームの工夫とかが出てるんで。 So there will be some elements here and then that makes you think, oh, so this is how they are going about it. So this is how they approach. 討伐討滅戦に関してはもうパッチ当日まで You can look forward to 伏せ it. ておこうと思っておりますので、ノーマルと極と同時に So as for the new trial, it will be secret, but it will contain normal mode and extreme mode. ぜひですね、It will be released at the same ご time. 注目いただければ。で、ちょっとしばらく、メインストーリーとこの討伐討滅戦切り離してきてたんですけど、やっぱちょっとメインシナリオに箔をつけたいということもいろいろあってですね、今回はメインシナリオから、討伐討滅戦につながっていくことになりますので、ちょっとまずはメインシナリオを進めていただくのがいいかなと思っておりますので。 So previously, the trials are separated from the main story and it has been done up to this point. But this time they wanted to actually link the trial quest with main scenario, so you will have to proceed the main scenario quest in order to access to the trial. So hopefully, if you are progressing the main story, you'll be able to do the trials along as well. Next will be the new raids, Pandemonium episodes. There will be new story happening in this raid. そして In Japan, it's called Rengoku編。霊式煉獄編ということで、今回As well as Pandemonium episode Savage。ますが、霊式の方に関してはパッチ 6.2 から1週間空けて、翌週火曜日ですかねに霊式公開させていただきますので、ぜひですねこちらフィードバックをですね、いただきたいと思っていて、一応前回もお話はしたんですけど、跳ねてから結構2波あって、拡張のタイミングって必ず霊式ってノーマルより開く。So as already stated for last time, this time the Savage will be released 1 week after the normal raid. So the reason why they are doing this is because last time there used to be a group of 2 that is split amongst each other. One of them wanted the Savage to be released the same time as the patch release. And there's another group they will want to release the Savage 1 week after in order for them to prepare better for the raid. This created some issues within the dev team as doing by delaying the Savage raid 1 week after will cause some balancing issues. So, but they wanted to answer the feedbacks that the players have been giving us since before. So they will try to accommodate the players who ask for it and see what they can do after, what it will happen after they delay the Savage raid by 1 week. So if you don't like the adjustment or the changes that's made to it, please leave comments in the forum. 僕らも半年ぐらいかけてじゃあずらした時にどういう影響があるっ
出るんだろうっていうのは全部一旦見積もりまではしました。どういう対策をしなきゃいけないか。So yeah, Yoshipi is commenting about それらを全部 what 適用 happens して if から they delay the service by なん one か week これフィードバック的に and は what いやいや元の方が良かった issues will ってなっ arise ちゃうと by それを delaying it, また like for 元に instance 全部戻す tombstone issues or 6.2 だけちょっとおかしなことになっちゃうので or what do you call it, the 今回 crafted は equipments 今までの will also be システム will 的 have なアラガントの something とか武器交換 going on あの and something will happen to the 武器 crafted 交換 issues as well. の数値とかを一切いじらずに So そのまま単純に1週間ずらしてあるので、はいぜひもう今後このまま行ってほしいとずらしてほしいと、うんただここの経済状況だけもうちょっとなんとかしてほしいとか、アイテムレベルがちょっと上がりすぎてやっぱり霊式がちょっと簡単に思えてしまったんでもうちょっと調整してほしいとか、その辺を So with this adjustment, currently what they are doing is after doing all the estimations in terms of balancing and how to do like what's the cost that's required to do this such balancing, よろしくお願いいたします。 they have concluded that currently they will only delay the service by 1 week, but without touching other 今 aspects. 回の霊式 So from there, おやおや players can give feedback. If you think まあ that you know アイデアスタイルだと普段より said that this requires some adjustment, that requires some adjustments, please leave a feedback in the forums. そうですね。 But ことになる for now, they will stick with delaying the service 1 week after the normal from now on. So 6.2 service will be 1 week after the normal, and the normal will also apply to 武器もそうだし and the rest will be the same as well. 6.4 will also have the same setup, むずいんじゃないかな but with more changes on hand depending on the player's feedback. なんで And 難しくなったか Pandemonium Abyssos will be quite hard for this まあやって rate もらえ here. ば But well, depending on Yoshipi's definition of hard, it might not be for most raiders. So who knows? ほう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 ので、まあぜひとはいえ本当 Z とか So まで even やってる if わけじゃない you actually like enter the raid savage raid with 900 tomes, you might still have some issues or difficulty facing the challenge. なんで、まあ、ちょっとねさすがに僕もチェックでね1日なんか2時間で1日そうやりますみたいな、まずギミックの説明からですみたいなのが辛くなってきた。頭に入らない情報量がそうか。 So apparently the mechanics mechanic volume for this raid is pretty dense that はい you might not be able to remember all the mechanics with just week 1 or 2. こちらもスクリーンショットスクリーンショットがね But who knows? さっきの Who knows? トレーラーにもあり It ま might し be wrong, might be something else 追加で entirely. お持ちしました。ご覧ください。 There will be new はい screenshots. たね。何さんが何のクリスタルを見てるのか、 My, what's happening in the screenshot? Apparently someone's looking at the crystal. になりますね。意味深。そうですね Something 意味深なこの床の線にも意味がある。 deep meaning? つうかもうこれ真心ラインの一部が出てあ、なるほど。 There's その something 線 deep. にもね活用することになるであろう線なんでどっちかっていうとどっちかっていうと線覚えておいた方が大事な線だ。 You just have to remember the line that is shown in は the い the palm, という the ことで red crystal. はいね Something very important there. お願いしますはい。では続いてどうぞ。 Right. Now そ on してですね moving to the 新たな next. 現透滅戦として There will be a new いわゆる Unreal trial. It's called Containment Bay. そして今回は S1T7 Unreal 現魔人セフィロと透滅戦という The Unreal version of Sephiroth. おそらくですね新生以降作ってきた、いわゆる討伐透滅戦の中で、はいここまでがなんていうんですか僕らもイケイケでこう難しいあはは。のでいいじゃんみたいなでこの後ぐらいからもうちょっと気軽になるほどいけるようにしようぜって言って Yoshipi is commenting that Sephiroth is probably the あでも last これはかなり trial battle that they went really hard on the これ difficulty. また結構昔の And subsequently, after Sephiroth, they felt that, oh, 最 it's 近のルールに okay to actually make it とかは slightly easier. はいマーカーを共通にして今時マーカーとかそうですね and markers and all that. 攻撃でなんでこれ距離減衰までついてんだみたいなやつは距離減衰をなくしておいたりとか There will be quite some adjustments on the mechanics for ガチ Sephiroth. 固定でバランス調整してるんで Like, for instance, なんか the ザコフェーズとか mechanics 気をつけて that doesn't really tell you whether it's Okay, distance-based attack or anything else. And yeah, 爆 those 発が。ことが those ありますので unnecessary mechanics will be adjusted from that. はい。ありがとうございます。では続いてまいりましょう。 So moving on to the next. はい。 The continued improvements to main scenario メイン quests. クエスト回収。
はい、いうことですね。引き続きですね、コンテンツサポーターにどんどん対応していくということでですね、メインクエストの回収を引き続けております。はい、メインクエストで訪れるダンジョンのうち、まあ、こちらに書かれている、今回は1、2、3、4、5つ5ダンジョン、5ダンジョンが So yeah, first of all, there will be adjustments to the main quest dungeons, and this will apply to Snowcloak, the Keeper of the Lake, Zone Out, the very end of the vault. So 5 of them. 皆さんとか、あと結構4人旅みたいなところがシナリオ上でねフォーカスされてたんで、まあこういうシーンが見たかったんだよなっていうところは、なんとボスのギミックまで変え、カットシーンまでちょっと作り直したぐらいにして。So there might be some cutscenes that has changes, and some of the mechanics and such that doesn't work with the duty support will be adjusted to accommodate that. 高まるに違いない。はい。 It will also try to enhance the whole immersion that you're traveling with Estinian, Alfinot, and you know, as well as other characters that were prominent in Heaven's Sword. So yeah, following from the adjustment they did to Ritiatin, they also did the same to the Steps of Faith, where it's now a solo battle instead of a a main battle. 強くてニューゲームをやらないと遊べないかな。多分メインのソロバトルだからそうでしょうね。そうですね。 So the revamp duty, Thomas is also going to have quite a major adjustment to his mechanics and so on. で、そしてですね、全王モグルモグル、はい、消滅戦、これおそらくコンテンツサポーターで申請からずっと遊んでいくと、初の8人コンテンツ、必須でになるんですけど、これを、程よく程よく楽しめる難易度にギミックも含めて全てリニューアルいたしましたので。So previously, Thomas is going is an 8-man person. It's the first 8-man trial in Final Fantasy XIV ARR. Then they are going to adjust it to make it decently comfortable to proceed without the need of having a person to join your party. はい、ぜひね。そうね、これもそうです。せっかくだからどう変わったのか見てみると思う。You are free to check on the normal mode, but extreme mode remains the same. The changes will only apply to the normal mode. そしてこちらもですね、関連スクリーンショット1点お持ちしておりますのでご覧ください。So they brought in one screenshot. そうですね。そうですね。ちゃんとね、うちのチームの皆さんね、こういう宣伝素材撮るときいいですよね。ちゃんとヒロシが選手やってる。確かにいうね。時代に合った。そうなんですよ。ちゃんと NPC たちも活躍しつつ。So yeah, they have adjusted so that the NPCs are doing, you know, actually have a role in this battle. トレーラーにもそれらしい。Participate and do the rest instead of like, you know, they are doing it off screen. ちゃんとなんていうの順番というか。Oh, and one thing that makes you feel nostalgic, you get to see, you know, the warrior of light in war again. よろしくお願いします。はい。では続いての項目参りましょう。So moving on to the next section. はい。続いてはジョブ関連調整。Next will be job adjustments. の PVE のね、もちろん調整もやりますし、This PVP に関わる調 applies 整 to っていう both のも PVE. Of course, they are going to do PVP どん and な内容 PVP. をやるかっていうのはちょっと後ほど別立てで用意しているので。Right. Regarding what are they going to perform the adjustments, they are going to prepare a special section for it. So we get to watch see later on. By moving next. で、まあ一行で無人島開拓ね書いてますけど、いよいよですね、無人島開拓がパッチ6.2 Although this is just summarized under one line, but starting 6.2, there will be silent Island Century. 後半ですね。Finally, 第72 Island Century will begin. 今日の後半で、実機を交えてちょっとお伝えしていこうかなと。結構特殊ルールがありますので、
So, ちょっと regarding コンテン Island ツを Century, it will be demonstrated later, and there are some special rules that people need to take notes, so they will show you チュートリア later. ルの流れに沿って少し進めて、まあ皆さんもやることになるとは思うんですけど、ちょっとその中でも注意点をいくつか交えながらやれることっていうの So をご紹介 as していこ you うかな。proceed according to the rules given, you will get it will open up quite some tasks for you to do, and there will be something for you to note while you are doing this as well. So they will introduce it later on. まあ説明が難しい分岐があるというか、 So the next will be variant and Criterion Dungeons, 探索をして、 multi-path dungeons as already introduced during the first part of the PRR 6.2 feature. コンテンツこれ一人でもいけるし4人でもいけるっていう。 So it's a dungeon that you can go solo or you can go up to 4 people as well. 同時実装となるのがアナザーダンジョン。 So at the same time, they will also implement Criterion い Dungeons. わゆる4人で少人数でこう難易度やりたいんだよという声にお答えしてですね。 This is to address the feedback from users who wanted a small-scale dungeon but really hard, you know, with a really high difficulty that can be done by only four people. This is mainly feedback from overseas players, 交えて雰囲気遊び方等々お伝えしていこう。 and this is the answer to the feedback. There will be demonstration movie about this later on, so yeah, stay tuned to it. Moving ちょ next. っと遅くなってしまいましたが、アドベンチャラープレートとポートレートが、アップデートされてですね。Yeah, Yoshi apologizes for being late, but there will be further additions to the adventure plates and portraits. So as of patch 6.2, they will be transitioning from beta version to official 皆 release. さんが作成済みのポートレートに関しては、前回の放送でちょっとなくなります、ごめんなさいという話をしたんですけど、なんとかできるようになりましたので。アドベンチャラープレートに設定した So there will be some revision from what he was saying last time. He is basically what he says is actually in the slide where other portrait data created during the beta will be lost. Portraits linked to an adventure plate of Gears will remain intact after patch 6.2. Yeah, they managed to actually make it work. つなげておいてください。 So you don't have to worry about that anymore. 紐付けてないと失われてしまいますので。 So if you have portraits that you want to carry over from the beta version to the full release, please tie them to your adventure plate or a gear set. They will carry over. Otherwise, they will be lost. 今日話していると時間がなくなってしまうので、大変恐縮なんですが、非常に分かりやすく使いやすくなりました。その詳細はですね、前回のプロデューサーレターライブでお伝えしておりますの So で。 if they want to go full details to it, it will take up a chunk of time for this PLL. So please refer to the previous 71st letter from the producer live for details. その他のアップデートに参りますが。 Next, we are moving to miscellaneous 新たな updates. アラガントームストーン因果が、Yeah, there will be new elegant tombstone called the elegant tombstones of casualty added. いわゆる新式装備も今回、追加となります。 Of course, this comes with a new high IL crafted gear. 修理依頼、でこちらはですね、コンテンツ内でも外で内でも外でも依頼可能 So になりますの with で、 this new update, you get to you will gain the ability to request repairs from other players. This happens whether you are in or outside of duty. ガブって食べた直後にうわー修理してなかったとかってなった時にってなった時にまあ修理依頼を出していただければ、This will allow you to request players from within the duty and ask them, oh, I forgot to repair my gear. Can you actually repair it for me? Sorry for the trouble. Something like こち that. らはですね、各ジョブのアクションが結構複雑になってきているということでですね、今回コンボルートをツリー表示するっていう仕組みを新しく実装しまして、 So as stated in the previous PLL, combo sequence display will be added to 結構 action 視認 list. 性良くなりましたので、 This will allow players to have a better understanding on which action will connect to で which もちろん今までの表示の方がいい second action or sub actions. 今までの表示 So もでき people る can determine better on how their skills and rotation work. の PLL かなで画面も出しご紹介したはずなので、そうですね。ぜひそちらを For ご覧いただければ further details, you can refer to the previous PLL because they already posted a screenshot there to show you how it ではま how だ it's まだご worked. ざいます。はい、 How it works. 採掘支援芸 So next we're moving on to the miscellaneous updates, エア素材を the second one. 追加しておりますが、まあバトル向けの制作品には、使用しないので、ちょっとそこが面倒くさくなりそうだなというのはならないようにはし
でございます。 So they added rare materials to レア素材 rare materials added to ethereal reductions performed さ by らに minus ですね、 botanist リ and クエストを fishers. 非常にたくさんいただきました、ミラージュドレッサーの数の拡 So 張 the ですね。 next one will be addressing the most hotly requested feature. They will be expanding the glamour dresser capacity from 400 to 800. いう感じですね。計画的にご利用ください。Please, please use them. Please use the slots given to you 入れとい accordingly. ておい吉田また足りねえぞではなくてですね、たまにはこう断捨離していただけると大変助かります。Yeah, please do not immediately post, send your feedback to Yoshiki. Say, oh no, I've used up all my glamour slots. Can you please add more? Please do it accordingly, one by one, step by step. まあこれに伴ってね、受注できなく The なる next will be adjustments to the order of a certain return to Iblis quest. Please note that in accordance to this, quest making bacon, bread, and work on buy will become unavailable. 次のは新しいお話ですね。以前から次の拡張パッケージである 7.0 に向けてグラフィックスアップデートをやっていきますよというお話をしてたと思うんですけど、全てを全部 7.0 で入れてしまうとですね、当然デバッグも大変ですし、バグった時いろいろ問題なので、先行投入するものがあるので、今回パッチ 6.2 で先行投入するグラフィックス関連の処理アップデート So regarding this, はい、お願いします。for the past few PLs, they already stated that they are trying to update the graphics for patch 6.7.0. But for now, they try to release it layer by layer and graphic, GPU に高負荷がかかった時に、フレームレートが落ちてたんですけど、 adding them all at once, which will be difficult to debug. They will be releasing it like step by step, leading to 7.0. スペックバラバラなので、basically, you don't have to do anything. なるかもしれないですけど、 You don't have to do anything. 今までよりは落ちなくなります。フレームレート改善されます。で、これはね、プレイステーション側もそうです。はい、全体的にフレームレート落ちが抑制されていくように。So please don't feel intimidated and afraid of whether there will be frame drops or anything. You don't have to do anything. They're already optimizing enough to ensure that there will be no frame drops. This applies to the PlayStation version as well. 一通りのデバッグは終わってはいるんですけど、皆さんの環境がものすごいたくさんThe next will be the dynamic resolution function, which will be the beta version. They've already finished debugging it from their side, but this may act differently depending on players' PC as well. So いう方にですね、次の行をちょっと出しましょう。はい。GPU コンピューターにはですね、 to explain what is this dynamic resolution function is about. PS5 にもあるけど、GPU と CPU っていうのがあります。で GPU っていうのはグラフィックスを主に。So currently, Yoshipi is trying to explain what the GPU is, but if you already know what a GPU is, you really don't need to pay attention to this one. その画面の描画解像度を動的にちょっと下げます。で GPU 余裕ができてきたら解像度上げますっていう、これを今までだとちょっと重いから解像度自分で下げようかなみたいなのあったと思うんですけど、システムコンフィグでやるそうこれをですねスイッチオンにしておくとですね、重くなってきたらスッて解像度を実は勝手に下げます。UI の配置はそのまま。So basically, as already explained in the slide, this whole dynamic resolution function acts to adjust the resolution of 3D graphics according to the current GPU burden. So if you are running, say, GTX 1080, it will just like render the resolution of the game based on your current GPU spec. So obviously this means the higher the better your GPU is, the higher the quality, the graphic quality is. You may enable this in settings to prioritize frame rate over resolution as well. オンにするとこの機能が動作するようになりますんで。ちょっと少しでも試してみようかなとか、ちょっとフレーム落ちあるんだよねみたいな方はですね、オンにしていただけるとより快適に。So if up to this point, if you have any issues in trying to run this game in a smoother frame rate, you can try to turn it on, and when it turns on, you will feel that oh no, my game is running a lot smoother now. たくさんいるところに向かって遠くからね、ゆっくりウォークでね、こう歩いていくと。
あ今一瞬解像度落ちたみたいな。So there will also be cases where when you're walking through よく見てないと from places to places, you will notice that the graphic とにかく has a できるだけ split かくつかないよ drop う in に quality. はい、勝手にやってくれると Yeah. いうこと。 So this is the result of turning on the dynamic resolution function. わからんわ。はい。 So if you pay close, really close attention to details, you will get to see what actually is. はい。 So if you do not open it, you won't be able to see the changes. But if you turn it on, you will get to see it for sure. というところで続いてのブロックに参ります。 So next we will move on to the next one. はい。 First of all, ジョ job ブ関連 adjustments. 調整ということですが、なんでなんかコメントで 7.0 が6年後とかいうコメントが出てる。 I なんで saw some comments in the chat saying that why that 7.0 will be released 6 years later. But I want to ask why? Why is it going to take 6 years later? 6年も70作るの？ So are you trying to say that we should take 6 years to make 7.0? 朗読会どころじゃないです。わかんない。That's not going to work. なんかいきなり出てきたんで。どうしたの？ Yeah, I mean, 対象 why? I just saw the い comment つですと comment saying 言えない that. からさまだ。確かに確かにね。 6年はかかんないです。全然。そのた I め don't の understand at all. Why are you saying 6 years later? そんなわけねえわ。わかんないポロリって。 There's no way. There's no way that 7.0 will be 調 released 整 6 years 調整 later. 戻ります。方針ですねこれね。をおは伝いえしておきます。はい、お願いします。 Right? So moving on まず to PvE. PvE モンスターとのバトルに関しての調整なんですけど、まあ大回収はね予定してたのは取りやめますというお話をさせていただいたんですけど、大回収ではないもののもちろん複数のジョブを調整予定になっております。 Right? As already stated before, there are not going to be any major overhauls to jobs this time. But there will be explanation to the adjustments performed on several 8.2 か jobs. ら、各ジョブに対してどういう意図で調整をして、どういう意図だからこのアクションにこういう手を入れたっていうところの、ジョブ調整の意図っていうのをですね、ちゃんとテキストで公開させていただこうと思ってます。So as of 6.2 onwards, there will be explanation on the intention behind job adjustment will be explained. 偏るところとか Like for example, when they adjust this particular action, what were they thinking and what were they actually like, you know, what went through their mind when they actually adjust the job. So regarding this part, it will be publicized in the patch notes or in a separate session altogether. 望む調整ってやっぱり違いはするので、 This is because there are like disparity between the intention behind job adjustment. Some people may want this to be adjusted, but the devs may want to adjust this one because of this reason. And everyone has different opinions on how their jobs should be adjustments. So they intend to actually explain the intention behind so that even though if players do not agree with it, they at least get to understand why the developers took the decision. 調整が入ったジョブに関して意図を出しますし、全体としてこういう意図で今回6.2は調整されてます。 They will also try to explain that, you know, previously the intention was to, because of this and this and this and this for a job. So this time we do this with the intention of this, this, this and this. So there will be multiple reasons in explanation to how their adjustments work. So you get to understand their mindset a bit better. So next will be critical and direct hit adjustments. The calculation behind the critical and direct hit adjustments will be changed. And as of now, the checks and implementation of such changes is already done. クリティカルとダイレクトヒットが確定するアクションっていうのがありますね。ありますよね。 So first of all, there are certain actions where, ダイレクトヒット確定になります。 where you know the skill guarantees critical and direct hits. 例えばクリティカルとかダイレクトヒット発動率アップ、バフでバフっていうのが、ちょっと恩恵がないよねと。 Because of this, these particular actions where いうところが they, you know, these particular actions with guaranteed critical and direct hits, they won't benefit from having, you know, critical buff from other ダイ jobs. レクトヒット確定アクションの場合は、それらのシナジー、バフやデバフを受けた時にですね、発動率アップの代わりに単純に
余ダメージが上昇するっていう効果を So after this change, actions that guarantee critical and or direct hits will now inflict more damage as a な result の of で such buff or debuff. 今までだと発動率上げられたところで俺ら確定だったから固定値なんだよねって言ってたところが単純に上がることになりますので、 So instead of もうこれはpercentage 何 is か a 皆さん direct の buff 方 instead. で変える必要はなくてですね、今まで逆にそのクリティカルダイレクトヒット確定アクションの時に他のパーティーメンバーとのシナジー合わせみたいなことしてもあんまり恩恵ないよねって言ったのが単純に上がることになるので、 So it's で trying to 確定ア address クション以 that 外への効果はもちろん従 jobs 来の with ままなので、 actions where it doesn't そこは benefit from ご承知 the critical or direct hit buffs. So they just change it to so that all of the actions will still benefit from that buff. 次の画面お願いします。 So following the ダイレ next. クトヒット確定のアクションはですね、自身のパラメータダイレクトヒットによる恩恵がなかったんですね。サブパラメータのダイレクトヒッ So ト previously actions that guaranteed direct hits did not receive benefits from a character's direct hit rate attribute. ダイレクトヒット確定アクションを使った場合は、ダイレクトヒットの値が高いほどダメージを与えるように仕様を変更しておりますので、 So they are changing it so ダイレ that クトヒット積 actions that guarantee direct hits will not inflict more damage depending on the direct hit 例 rate. はあるよ。積んだなりの。 So なので it ちょっと better 悩みが reflects 増えるかもしれないんですけど、ある意味ね。 it better reflects the いろいろま changes た研究していただけ and the damage that will be, that will be dished out from your side. So this means で、まあ確定 The more 確定アクション direct hit 以外 you の効果は put it in, the more damage that you こ do. ちらもあくまでも確定アクションについてそうですね。 Well, this な will ので create ちょっと a lot 今 of までとは変わり conflicts ますので、 on how you should actually, 皆さんでね distribute your direct hit しながら adjustment. But this is what they や are って doing い right now. ただけると、よりね、こうジョブによってのそのどのマテリアをどれぐらいつけようかみたいなところの深みというか幅が少し広がるんじゃないかな。 So this will allow you to plan and trying to gauge how much more, how much で改めてですが、 direct hit 各 or ジョブの critical you PVE need に to 関わる invest in ジョブ your の調整に関して this は、 in your パッチ your ノ character. ートの本公開と同時に出す意図説明の方に変えさせていただきますので、そちらをぜひご参照ください。また、Explanations will be written in the job guide as well, ご紹 but 介 the していきま patch す notes will link to that. So once it's ジョブガイ released, ドの方に please 出ます refer to that. 一応パッチノートからもねリンクは、してもらうようにはしますが、よろしくお願いします。 For now, these are the changes. More details will be noted in the patch と notes しては PVP のアップデ when ー patch 6.2 is お願い released. します So moving next will be PvP PVP アッ updates. プデートです。ト。はい、PVP のアクションももちろん、言っちゃっていいですよ。調 So 整さ yeah, れます。 so there will be こちらはいろい adjustments. ろこまごま調整が入っていくので、こちらに対しても various ちゃん changes とテキストを出していこうと思ってますので、よろしくお願いします。はい。 Yeah. そして So you will see the 自分 adjustment 同 to this particular 時ついに content 再開になりますが that's noted to below. 随分ちょっと、そのまあできる限りの一旦調整は入れてはある The んです hidden けど、 gorge might feel かなりちょっと different than 雰囲気が before, of course. 今までのとは違っているかもしれないので、 So it may これは feel また different from what ぜ you ひ used to 皆 face. さんにフィードバッ So クをいただけると yeah, if there's anything, please 自然同時 leave a の調整を feedback. さらに当てていこう And they will look at よろしくお願いします。はい、はい。お願いいたしで、あとはですね、PVP シリーズ2がスタートしますので、 So with that, 今 PvP クリ Series スタル 2 コン will フリク begin. トがシーズン2ですけど、はいシーズンとは別のシリーズパッチ 6.1 期間中ずっとやってたあのシリーズが今度シリーズ2がスタートしますので、はい全報酬、一新されております。で、 So do note that シリーズ because レベルと PvP シリーズ Series 2となりますので 2 will replace the PvP ぜひ Series 1 that is これ currently はい ongoing ろ right ん now. な PVP コ Once ン the テンツをやっ PvP ていただ Series けれ 2 ば跳ねて starts, いけ the ますの available で、 rewards will be 新た updated にですね、 and the また series level experience いろん will な be 報 reset. 酬ご用意してありますので、 Mm. はい。で、そのシリーズ1の報酬、やべえ、まだ取ってねえ全部っていう方もご安心ください。一応、シリーズ2の間は、シリーズ1の報酬もね、ちゃんと交換できるように。はい。 So これがただ Series 1 3 rewards にな may って be しまう claimed と until the end of シリー Series ズ1 2, の報 but 酬が取れなくなってしまうので、 if you haven't まあ finished claiming まだ大丈 whatever 夫 that's in です your よ。 Series 1, whatever rewards from やらないように。 Series 1, はい please don't panic. You still get the chance to do so throughout the Series 2. You can exchange it somewhere. でまだ Exchange まだ it, your rewards from アッ somewhere. プデート Yeah. ございますね。
Next will be the season 3 of Crystalline パッチ Conflict. 6.2 と同時にシーズン3が開幕となります。So the season 3 of Crystalline Conflict will begin the same time as the patch 2 6.2 drop. まず 6.2クリ release. スタルコンフリクトのランクマッチ、はい。シーズン So 3から next will be the ランクマ adjustment ッチ to です。こ Crystalline れ Conflict ラン rank クマッチ matches ござい from ます。 season 3 onwards. でこれまではですね、階級のその昇格、階級が上に上がるっていうのがですね、全てこの常に上行って、上行ったら落ちませんよだったんですが、クリスタルからダイヤモンド、ダイヤモンドからプラチナという上位2ランクだけ、降格を作ることにしました。 So previously, まず一旦ちょっと聞いてください。ね。okay. So first of all, とにかく there will be changes to your 上が ranks ったら上がり where っぱなしで you can go from unranked all the way to crystal without any single drop in your rank. But as of 6.2, they will adjust it so that there will be demotion from platinum to crystal. すごいので、ちょっと真剣にやろうと思ってんだけど、なかなかできないんだよね。Your CP is trying to calm people down and let me explain why he takes that ポイント0で負けると、 take that decision. ダイヤモンドへ落ちると。でダイヤモンドも、プラチナへ落ちるっていう、これによってちょっと上の方を、しっかりしたそのモチベーションの高い連動の高いこうマッチングにしたいという意図があって、こうさせてもらってます。So the reason why is because that they wanted to actually do the demotion since the start of the ranking, but they are afraid that by doing so people won't feel they feel motivated in trying to do PV. So they put this whole entire demotion on hold. But if they don't do it, so people won't feel that they want to improve anymore after they reach the highest ranking. So でどうな this る is か the という reason と、 why they're adding demotion クリ in スタ order ル to で0ポイン encourage トの状態 and で increase the level of 負け demon ま at す a と、 higher level. はい So players ダ will イヤ always モンド1 can の always strive to do their best. 下がってしまいます。So the next will be で同様に、はい。ダイヤモンドの星なしの状態ですね、星0の状態でそうですね。ダイヤモンドの5の状態で仮にさらに星がないという状態で負けるとプラチナの1にフォーカスするということになります。 so do know that if you have a 0 point for crystal, you will get demoted upon defeat into diamond 1. So in vice versa, if you さらにですね、 if you are defeated from diamond 5, you go back to これは platinum 申し訳ないんですけど、はいシーズン3ではこの高級っていう概念、上位2ランクに高級っていう概念を入れることに伴ってですね、階級を持ってる全キャラクター、 So, because of this change, 3 in light of the demotion feature that will be implemented for 6.2, 改めて all ranked characters will begin their season 3 and bronze 3 with rising stars set to 0. でここで出てくるんですけど、いやこれで僕の周りでも結構開発でも今まで PVP やってなかった、苦手だったんだよねっていう人たちも結構やってくれてるポイントの一つに、コツコツ頑張ってやっていくとその上がっていけるっていうところがでかかったんだよねっていうのはすごく言われていて、もうそれは確かにそうだからこそ降格なしにしてたので、で今回シーズン終了時の階級とかそれからランキングに関しては、最高到達地点を、報酬の獲得条件とかにします。So this is in light of several players who give their feedback about the ranking and ascending from one rank to another. 生まれ、クリス If タ you ル reach crystal に到 once 達した報 during the 酬、 season, クリ this スタ will ル be 以 saved 下の as 報 your 酬 progress は for 全部も rewards らえる even の if you get で、 demoted. とにかく一旦クリスタルまで目指すぞっていうのでいいと So 思いま this す。 is in order to で prevent people from being discouraged because of the クリ demotion. スタルに上がってからポイント争いするぞっていう時にですね、これもちょっと一回やってみないとってところはあるんですけど、So for now, we can't really tell what will happen once we してる implement っていう it. ことじゃないんですけど、出していかなくなっちゃうんですよ。もういいかな、もうこれでいいかなみたいな。確かにもうなんかこのスコアでもうやめとこうみたいな。リスクを取ってまでやることかって考えちゃうと、そうなんですよ。なので、
もっとこう降格があるからやっぱり上手い人プライドある人って降格はしたくないから、やっぱりきっちりカジュアルで練習したり、それこそカスタムで練習したりしてランクマンには自信のあるジョブ出していくと思うんですけど、それでもやっぱりこう控えるってことにならないように、とにかく最高到達点を上げていこうっていう考え方になれば、なんか絞らなくてもいいやっていう。であとやっぱりシーズン終わりとかにもうちょっと出すのやめとこうみたいな確かならないと思ってるので、この形にさせていただこう So yeah, what Yoshimi basically comments to try to look in the perspective of various players who are really keen on doing PvP, they want to improve themselves further, versus players who are like, oh, I just reached a particular rank, I can just slack off and not do anything else. So it's try to balance between the desire to improve and the one who just want to reach on a certain level. So the next will be the adjustment to crystalline conflict matching. Overall, it will, there will be overall adjustments. Matching wise, this they will have a lot and big changes. These changes applies to overall. どこからどこまでみたいなスキーチってパッチがないとちょっと変えれない仕組みだったんですけど、メンテナンスとかパッチなしでですね。So for that, new enchanted matching will allow for dynamic adjustments to matching based on the current tier, population, and more, performed independently of patch releases and other maintenance. クリスタルの人が増えてきたらクリスタルだけでマッチングするようにしたりっていうのを柔軟に変えれる仕組みを今回作りましたので、So they are trying to マッ add チングの幅を広げつ a つプレイ certain ヤーの皆さんのランク matching 動向 feature を見ながら where 動 if 的に many people are trying to line up to climb up from, say, from this rank, particular rank, the matching will lean you towards that instead, in order to attract better matching up between players. So the next will be major mid-duty or matching has been completed will result in stricter penalties. 僕らもログ見て対応はしてってますけど。So yeah, there are many more, but I can't really go into that detail about these matching adjustments, obviously, because yeah, for reasons that you need to figure out for yourself. はい。よろしく。よろしくお願いします。さらに、もう一つございます。はい、クリスタルコンフリクトランクマッチシーズン報酬の調整っていうのも、こちらはすでに告知させていただいておりますが、到達順位、到達階級以下のこれ、ほらクリスタルまで行ってクリスタルの報酬もらったけどダイヤモンドもらいたかったらダイヤモンドで止めなきゃいけないじゃんみたいな最初仕様だったんですけど、こちらは 6.2 で到達した階級 So another adjustment will be players will be eligible to receive portrait elements, achievements, and titles for all tiers up to and including their highest tier attained during a second season. This includes season 1 and 2. これちょっと告知も出させていただいたんですけど SNS と拝見してたらそこなんとかせよって声がいくつか見えてなかなか伝わってないので previous changes to that before, but apparently there are quite a lot of complaints after looking through Twitter and many other SNS platforms. So they make these changes in order to accommodate the feedback. You will receive every review for the rank below the one that you progress to, so please try to go as far as you can. So that's all for the PvP updates. それでは続いてのブロ Moving on to the グに next. 参りたいと思います。次はこちらです。どうぞ。Pandemonium Abyssos 煉獄編ということで、まずはどっちが実機 Right, so for now they will prepare actual movie actual gameplay footage, so please wait for now. さて、何を見せていただけますやら。はい。今日はもちろんリリース前ですから開発サーバーにつないでご覧いただくわけですけれども、安全安心にご覧いただくための準備を今吉田さん進めてますので。IC マスター以前から
ますので、ご注意ください。さらにですね、ちょっとお伝えしておきたい。ちゃんと。Sorry, I need to take one screenshot. I forgot to screenshot just now. So sorry for the trouble. Sorry for the trouble. 今突入したところです。空から親方降ってきた。違う。親方降ってきちゃったんです。だからコメントでそう言ってる。はい。Currently still preparing because they need to set up some debug. 名前が出る。Yeah, they need to set up the debug naming and everything. なるほどね。Apparently, Yoshipi doesn't dare to proceed because if you show the name of the target, which will be spoiler. はい、じゃあ実況お願いします。 So moving on. Oh, なんかおる。見てこの殺意あふれるトゲ。すごいですね。 look at the wow! Look at those spikes that is intended to kill you, or right from the start. BGM に反応される方もいっぱいいる。So someone is reacting to the BGM as well. なんとですね、はい。カーバンクルさんです。プロトカーバン。カーバンクルさんです。Yep, it's a carbuncle. ちょっと。 It's a proto carbuncle. 知るものとは違います。もとも Yeah, と the different carbuncle that you know. そっか、そういう世界だった。なるほど。そうそう、もともと多分カーバンクルとはこういう創造生物で、なんかやべえのできちゃったから、そのパンデモニウムに、そっか。ここにいるってことはそういうこと、ね。ここにいるっていうことはそういうことですね。 Apparently, well, originally carbuncle is 今 created あんなにこう to be 愛らしいこう召喚獣の感じになった。 what I'm trying to say is that original a carbuncle might have been this kind of creature that you're looking at the screen now, and the ancients who look at the one that's creature is like, oh no, we have created a monstrosity out of it, so we need to change it. So which results in the carbuncle that you see today. そうなの。原種恐るべし。可愛さのかけらもないです。ないですね。 So yeah, if you look at this, it doesn't have any cuteness whatsoever. そっか、そうですよね。ボスだった。Yeah. 何層かのボスにいらっしゃる。で狭いっていうコメント確かにがあるんですよ。There are comments saying that the battle arena is a bit too narrow. あるんだ。 There is a reason for it. 床には何か。 There is a reason as to why the battlefield is なん narrow. だろうね、この何かが。 Yeah, ね。 I wonder 斜 why. めのラインとね。ね。 Yeah, you see the line is around the arena. 羽のような、プロペラのようなものが。なんでしょちょっと狭くてう。いや地味っぽいじゃん。なんかあ So るんですよ。 it's narrow 良くないと思うな。 and looks plain, right? Definitely has a reason behind it. でもこの動きゆっくり歩き始めた。いけ。 Oh, pain. すごいな。 This is painful. カーバンクルの一撃が重そう。 Wow, I can't believe it. A hit from carbuncle can be so heavy. これで一つ目のギミックはみんな避けられるね。なるほどね。 So this is the mechanic. This is the first mechanic. You definitely can avoid this, 多 isn't 分 it? こっち向いたってことはまあ。 Considering that he's trying to face this way, you know what he's going to do. 半分になりましたが。 So you see that the arena is turning to half. なるほどね。 Ah, なるほど。 I see. I see. 続きは見せないよっていう強い意志を感じました。 Right. Definitely, the boss is saying that you shouldn't proceed from that point. I'm definitely not going to show you what happened ちょ next. っと踏んじゃう時もありますね。まあそういうわけでですね。はまあ狭いのにも意味があるし、なんか壁が出てきたのに So も意 there's 味が definitely あ a るし。 reason why the arena is so small and cramped and narrow. And there's a reason why this arena is made that さすが way. にしてきますな。曲もまあいい感じ。 Yeah. Na no de- And the music is quite refreshing as well. Very well テン made. ション高くやっていただけるとよろしい。 Since this is just a normal mode, we hope that you can do your best これは to 楽しそう defeat。it. まあ言うてこれねノーマルですからね。そういうことですよね。練習じゃない So even so, this is just a normal mode. まあ今回もしっかり4層ございますし。はい。 So there will be 4 floors for this week. 大変な So ことになっております。 up いい to コメント PA. がありました。これ召喚させてよっていう。これですか？ So there is a comment in the stream says just let us summon that carbuncle instead.
あれだよ、パンデモニウムにはいパクリされてるというかさ、イデアとしてどうなんだっていうやつだから、疑問符がよっぽど改良しないとこれ呼べない So じゃん。 this, 呼んだと you know, してもなんか this is just a law reason here, but そうじゃない the reason why it's made that way is because this is just an idea and concept of what the monster is going to be はい before はい releasing it to the というわけ public. でまあちょっとね、 So even if you ざっと just summon them, you really cannot control them anyway. So 煉獄編第一層がこちらになりますので、 so the one that is shown right now is the first floor of the second tier of the 敵と戦っていただ raid. くことになりますので、はいドラマ性とともにですね、バトルの方もぜひお楽しみにしてくだ Please さい。 look forward to it はい as you enjoy the story behind the raid and behind the バンマ second デン tier, パンデモニウム煉獄編の Behind the floor 中身をご覧いただきます as well as the 私は bosses. 退場します。そうですね完全に That's all. せっかくだから、お Oh, せっかくだから considering that we're まあちょ here, っともうちょっと時間もうちょっとありますよ we have some time, right? まあ別にタイムキープしてるわけじゃないので。報酬あ報酬 Yeah, right. Let's show some はい rewards. 出すお紙紙のまで結構言ってきたよ。紙の束を手に取りましたまず、はいまず新式。新式 First of all, crafted 新 equipment. 式です。新式 Crafted equipment. 今回もですね、 Well, 熱いという this time わあ is pretty 最近 hardcore. ね、キャラ班のね、スキルアップもすごくてですね。確かに Yeah, recently the character team has quite some Right. skill か up. っこいい It looks really cool. これはタンクタンかなクですね This is tank. リーパーだともうレールですね。こんな感じです。 So this is how Reaper will look like. いいな誰だいエルデンリングって言ってる。 Who's the one that says Elden Ring? エルデンリングが発売してから作ったら間に合ってないんだよな。 Well, if we create this kind of equipment after Elden Ring is released, we won't be able to make it in time. そうだね。レンジさん。 So this is range. 多い。 That's a lot. こんな感じ。 This is how the range will は look いはい like. はいいいですうん。 Looks nice, right? ヒーラーは頼むってやつ。 So moving on to the healer. ヒーラ This ー is の healer. 新式装備そう。は Healer crafted. バイザーはちゃんとオンオフするやつ。はいはいはい Yep, there will be a visor. 渋いですよ。渋いいいです Pretty, シックなラインな pretty chic. 大体はいそんなおいキャスも見せとく This is the caster. お、赤間なんだ。 This is Red Mage. これも新式ってことですそうそう新式のはい This is crafted gear for Red Mage. で、で Caster in アラ general. ガン・トムストあトムソン Next will be インガ Thompson ーン、 gear. インガー。はいインガ装備 Casualty. おこれタン。 This is for tanks. へーなんかおしゃれ Pretty fashionable. で、今日いっぱいありますねインガの So this is for melee. ほほ Monk. いいですね It's pretty looking か good. っこいい Pretty cool. どれ So next, what will we be? What will we be? インガ装備をご覧いただいておりますロー。は This is for ninja. あ忍者 Well, and 袖あるないって。 scouting set, if I'm not mistaken. これね、まあなんか、うん SS もよく取れてるから出してインガのキャスえっぽいですね、このポーズ確かにがよくできて This is very well made. The post that is. る。で、で今回はですね、レイドがですね、 So next will be the raid equipments. 多分ね、あなた好き系でしょ、これ。私大好き So this will definitely will be そう your 今回ちょっと will レ be イ your ド fancy. シリーズ Yeah, は I really like これ it. 初めてちょっと試みなんですけど、こういうですね、 This is VFX がいろいろ this is the first Ah, time. okay. This is the first attempt that we make for this Oh. raid gear, and apparently has いやい effects. ややば見ます。
This is really, 2 really... 文字しか発せなくなる病院かかりました。やばしか言えないわ。これメールなんで This is mail meeting. すごっ。 It's amazing. 俺がもうどう動くか楽しみで仕方がない。 Yeah, I can't wait to see how it moves. これはもはや敵じゃん。 This is just 何ボスかっていう話。 this is just being a boss at this point. すごっ。この装備をつけるとですね、マスクの中が燃えるっていうね、謎の Apparently, the mask has a burning どうし effect て in そうな it. ったっていうところですけど。これはすごい。新しい試みもね、いろいろやってるんですよ。 Yeah, if you equip this set, it looks like the なん mask, でまあ the, you ちょ know, っと the mask inside is ぜひ burning. いやー、これはこれは。 So yeah, there are many more. Please work your best to はい、 get it. 他のはままた後半別のコンテンツ紹介で So regarding the rest, we will be introducing during the later part of the 楽しみ。 producer letter life. そして、バンバネンパンデモニウム煉獄編については、あとお知らせもあるんですよね。こちら。 Is already done, but there will be some announcement. パワーポイントの方はいはいはいお願い。ああそうだそうです Next はい will be the Abyssis Mythos Exchange Rate. ですねこれは皆さんに結構朗報かなと思うんですけど、はい談笑はいのと防具の交換レートに関してのお知らせです。どうぞ。煉獄編霊式2層で獲得できる、あまあ煉獄の談笑第2編、まあもうこれね言っちゃってっけど、まあ予想ついてるからいいんですけど、はい今までですね2層って頭手足が出るんですけど交換レート高くてですね、意外とですねこれねためづらいというか交換しづらくてしんどかったんですよね。 So this has already been discussed before, but considering considering that it's already been discussed before, the Martial said it here, that currently the number of copies of Abyssis Mythos 2 required for gear equipped to the head, hands, and feet will decrease from 6 to 4 because Yoshipi felt that use like having to power up and save up all the materials to exchange for this is a bit too much and it takes quite a long while to do it, so they reduce the rate instead. はい覚えて This change will only apply to the new rate here and does not affect the previously implemented より rates. 前の談笑とのレートが変わるわけではございませんので、はい、 So please be careful. よろしくお願いします。はいということで、以上がバンバネンパンデモニウム煉獄編に関する、はい本日のお知らせでございます。 Right, that's all for the announcement for the Pandemonium それでは Abyssos. 続いて次のブロックに行きたいと思います。 Next, we will move on to the こちら next section. ですどうぞ。 New tribal quest オ Omicrons. ミクロン族のご紹介です。 This will be the introduction of はい、お願いし Omicrons. ます。これから見せるものがどっか行っちゃいそうですよね。これ Looks like we will be going somewhere. こちらも実機でご紹介い So ただける。 once again, the introduction will be accompanied ちょっ with と整理しておりますのでお待ちください。 we are setting this up, so please wait for a bit. 普通の上並みに見せるものがいっぱいあって机のような紙だらけ。でもさ、はい、 iPad はあんのね我々ここにそうですね。手元にありますね。さそれでこうさ自分らパワーアップめくりすればいいのにさなんとコメントを見るためだけに文明の利器を使ってるっていうそうモニターがね。We are getting a little bit into the tribal quest area. オミクロン族を見せていただきたい。はい。今安全に場所移動してまいりますので少々お待ちください。よかろう、はい大丈夫だろう。じゃあ実機お願いします。 Right, apparently it's alright now. We get to look at the in-game footage. なるほどという方とうん、覚えている方が多いんじゃないかな。こちらが Yeah, this space might be familiar to many. でおります。あで、まあウルティマトゥーレなんですけど、はい This まあ is 絶 this 望 happens だらけ in のところ Ultimato. で何をしていくかというとですね、まあこう絶望しか知らない人たちっていう存在に
どうこうまだ世界には希望があるよみたいなところっていうのを、しかもその絶望の仕方ってみんなバラバラだったから、確かに。はい。 So as you can see, there are quite some amount of people みたいなぐらいthat you see in the final dungeon ストー where リー作ってありますんで。 this contains the NPCs where they face despair だってもうほら as you progress with the dungeon. 世界連邦の兵士おります。 So, like for instance, the World Federation soldier. ID You know who he is, right? You might have seen him in the ちゃんと dungeon. ID でテキスト拾えるじゃないですか、ここ。拾えますね。あれね、改めて読んでおくとね、ああ、いいと思います。確かに確かに。 So, you may remember a few text and scripts from 世 the 界を破壊す dungeon. るかのよう、星を破壊してしまうような。 If you want to revisit the dungeon to see what the text is, you're free to go ahead and revisit the な dungeon. ぜね、どういう末路をたどったのか ID をしっかり隅々見ると分かりますので、そこ見ておくと So, if you actually look at the text in the dungeon, you get to know why they act that way and what happened exactly in the dungeon. でもちろん、はい。進んでいくとですね、はい。どんどん If you read all those いろんな texts in the that happens in the dungeon, it might lead to a more immersive 部 experience 族 here. というか、部族はいが絡んできますので、この人たち You will be 好きじゃない able to have interactions with these 初期で NPCs. す。これ第一段階。あ、じゃあ本当の初期ですね。 This is で the ここ first インターネッ level. トなくて結構遠いじゃんっていう方。 So there might be players who complain that you can't マップ really 暗い reach なっていう this コメン place トがあって right because it's very far away. 暗いんだよね。 Yeah. すいません Well, sorry for the image quality because it's quite dark. があるんで But there is a transportation NPC for you that, you know. ここもね結構使うことになるんで、あんまりこう名前があれ。 So you will get to- オミクロンベースで You get to access the はい tribal 覚 quest えておいてくださいねこれ。 from this part, ちゃんと移動が用意されている。 from this place. So once you click on the NPC, 便利になります。 confirm the さあ prompt, 果たして then you'll be transported あ to そこのカフェにさ、ラーラーが来て全員消滅するかもしれん。危ない危ない。そうそう。当個体ね、どうなっていくかをですね、ぜひ 6.25 はい。になっております So ので、 please play patch 6.2 to find out what exactly happened to this place うん and why it became that way. 本当ある。マウントあります。マウントあります。 There will be mount ちょっ rewards. と一瞬カメラはい。生画面にしていただいて。 Can you please you know put us out from the in-game footage ご for me? 紹介いただいて。あ、なるほどね。 So they are hiding the screen so that they don't accidentally leak the entire mount マウントリ list. ストを確認しております。ですね。はい。 Well. 椅子が邪魔。いいよ。 Well, はい okay. 続きお願いし It's ま time す to go back to the ラ in-game ー footage ラーには again. 乗れないでしょ。ラーラーにはそうですね。 Well, definitely not riding a Lala. そうですね。宇宙クラゲと我々呼んでいる。 Space. What do you call it? これがまたこいつも一応スペースキャラなんですよ実は。へーまあとあるはいストーリー中に出てくるんで。ははは。 What do you call that? A space その中に漂う octopus? という。 No, that's not really 何 octopus. この Space jellyfish. Yeah, that's the word. これなんぞこれっていうのはやってきゃわかる。やってりゃわかります。なるほど So if you're wondering what this creature is, you get to know what it is by playing the tribal 書かれ quest. てるようにすら確かに。見えるのでは。 We call it the space 不思 jellyfish. 議な浮いてる。面白い。服だけ溶けそうってなんかさスライムに包まれると服だけ溶けるっていうのってさ多分結構昭和の発想だよね。 Well, the thought that you know your clothes will burn off or melt off while getting なん you か know レベルチェック surrounded が by 中に入る slime. のとまた違う Yeah, that kind of 感 mindset 覚 is で pretty す。Showa. 面白い。そうっす。古くはバスタードだ。やばい。はい昭和。というわけで、 Really, 今週も really, ね really old ご用意して fashioned おります mindset. しお話も非常によくできてますので、ぜひです。 Right, the story is going to be very interesting as well. So if you have the interest, please play the. はい。ということで以上が有効部族クエストオミクロン族のご紹介でした。 Right, that's all for the introduction と for い the うと tribal ころで現 quest. 在時刻が21時20
分。 Currently it's 9:20 こ p.m. こで in Japan right 前 now. 半戦はここまでと This concludes the first half of い the ただい live てお letter. りますが、うん一旦大丈夫ですか？うんポロリとうとう大丈夫です大丈夫です。はい。それではここから残りは後半 So の for 頃 now, the rest will be reviewed in the later 入 half. りたいと思います。うんので休憩は、うんSo there will be rest time? 15分ぐらい。 It will take about 15 minutes. 21時35分ぐらいを目安に再開したいと思いますが。 So they will start よろしく15 minutes later, で which 本 is 日の休憩の 9:35 Japanese ですけれ time. どもうん今日はあるんでしょうよ。 Well, つい先日公開しました、うんFF14 の欧米チームで作成したですねスターターガイドシリーズの動画ほうほうあってアはいニメチックなキャラクター while we are on break, there will be playing the スタータ starter ーガイ guide ドシリーズ動画というものがございますので、うんえ in English version. これ全部流すと結構長いので、ほうこれをですね And the starter series can be 尺に合わせた quite long. とこまで流そうという休憩15分しかないんでしょ。そうですね。 Yoshiki, there's Mm. just だから15 minutes of break, 多 right? 分3エピソードぐらいまでやるとうん13分らしいので、うんまあ、きっとその辺で止めて2重に戻すと。で残りはご覧くだ他そう別で見てください。そう So they will only play あの 3 episodes from この the 全編 starter guide, 使っているものが and the rest you get to just go to the YouTube and look at the rest. はい、休憩中に流したいと思います。はい、それでは、21時35分頃に再集合いたしましょう。はい休憩です。どうぞ。 So they're going to play the starter guide now, and the break starts now. Welcome to Final Fantasy XIV Online. I'm Mayra, a scholar and one of millions of players adventuring through the ever-expanding world of Eorzea. In this series, I'll be introducing you to some early tips to help you get the most out of your adventure. From character creation and basic game mechanics, to dungeons, boss battles, and more. And it just so happens I've got a friend eager to start his adventure today as well. Let's recruit him, shall we? Oh, all right. Thanks for the invite, Mayra. Hi there, Kaz. Welcome to Final Fantasy XIV Online. Ah, yes! I keep hearing about it, and I had to try it for myself. Hi, you're the pro, though, so what am I getting into? You've come to the right scholar. Let me show you. Final Fantasy XIV Online is the critically acclaimed online RPG where you embark on the journey of a lifetime and reforge the fate of Eorzea. Though it is the 14th entry in the Final Fantasy series, it has a self-contained story with its unique universe and lore. So if this is your first Final Fantasy, welcome. This is the perfect place to start. The best part is, it's constantly expanding. So whether you're playing solo at your own pace through the main storyline, or you join other players to explore this world together, you'll always find a new, exciting adventure waiting for you. Basically, it's a heck of a lot of fun. Oh, let's do this! Man, what the? Well, you could go now, but if you spare a few minutes with me, I can offer some useful tips to make your adventure even better. And help me become the adventurer of my dreams? Yes, please. Good choice. Okay. Oh, love those ears. Oh, a Makote, huh? You bet. Now to pick my class. I love the look of the gladiator. It's just a shame I'll never learn how to be an archer. Well, that's the beauty of Final Fantasy XIV Online. Your character can actually play every class in the game. Classes are split into 3 roles. Tanks, who hold the enemy's attention and soak up their attacks. There are damage dealing, or DPS classes, who take down enemies as quickly as possible. And healers, who, well, heal the party. You choose your starting class now, but once you reach level 10, you can unlock and change to other classes whenever you like. Also, your character's gender, race, patron deity, or date of birth won't limit any major aspects of your gameplay. And you'll even have the option to change your appearance later in the game. So don't worry too much and just create a character that you like. That is amazing. I'm gonna start as an archer. No, arcanist. No, lancer. Ah, an enemy. Gladiator sounds great. Oh, can't wait to try the others later. Let's do this.
Yeah, no big deal. Got 12 XP. You can earn much more experience while enjoying the story. Let me show you how it's done. If you want to succeed, learn to read the map. Fewer random enemies, more main scenario quests, or MSQs. These are the quests you follow to experience the main story. By completing them, you'll earn some fantastic rewards and level up much faster. You'll also have the option to follow loads of side quests. These won't impact your main story, but they will help you explore the world and earn gil, experience, and other rewards. Oh, I'd love to check out my first MSQ. Great! Then let's get you to the Adventurers Guild. That's Momodi. See the meteor icon above her head? That's how you know you should talk to her for your MSQ objective, which will be updated in your main scenario guide as you progress, here on the upper left. Keep a lookout for those icons, as well as other quest types. And you can always access your journal to keep track of the quests you have accepted and completed. Right, MSQ. Earn great XP. Got it. Max level, here I come! The map. Oh, follow the map. That thing is pretty useful. Hey, Kaz. How are your main scenario quests coming along? Great. Completed a few, gained a few levels. No big deal. But I was wondering about that thing under my main scenario quest. Oh, under your MSQ? That's your class quest. When you join a class's guild, you'll get special quests featuring unique storylines, which will help you earn some awesome abilities and gear. Eorzea has guilds for each class, and you can unlock other classes by visiting the guilds in each of the 3 starting cities after reaching level 10. If you want to become a master of different classes, you're welcome to join up and see what each has to offer. For now, let's take a look at your Gladiator class quest. If you're not sure what to do, you can always reference your main scenario guide. Whenever you're able to undertake a new class quest, they will show up here under your next MSQ, so be sure to keep an eye out. Let's see what's next. Oh, right, the Gladiators Guild. Now these are my kind of fighters. Let me talk to the leader to see how to complete my class quest. Looks like Mila wants to test you. Ready to slay some monsters? I was born ready. Okay, first let's review the objectives in your journal. All set? Then let's show them what you've got. You did it! Now we can go back to Mila to complete your quest. Huh? What's that? Oh, what's going on here? Oh, that player's participating in a full active time event. Oh, okay. So what is that? Full active time events, or fates, are dynamic battles that appear around Eorzea. They can be boss battles, escort missions, or other events, and help you earn some great rewards. These aren't tied to the main scenario, but are fun optional content that you'll encounter out in the open world. You can gauge the fate level here, the time left, and the progress. Any nearby player can join a fate, and higher level players need to temporarily sync their level to the fate to join. This fate is at a perfect level for you though, so if you want to join, simply enter the fate radius on your map. To battle! Let's do this. Ooh, better sync my level so I can help him out. Nice! You got a gold medal for your contribution and earned a lot of experience.
Pretty good for your first time. You'll come across loads of fates as you progress through your MSQs in the open world, so keep a lookout for other exciting challenges. Oh, another one! Let's go! Wait, that one's level 20! Oh, yikes. I'll just go ahead and get a resurrection ready. I regret this. He's still wearing that thing? Oh, thanks. Just taking a nap. Let's check your inventory. Hey, First things first, let's get you organized. Just click an item, select sort, and voila, nice and tidy. whoa, wait! I have a bird? You've got a wayward hatchling minion. Just select him and you can have a chocobo chick of your very own to accompany you. Sweet! I'm gonna name him Harold. How does that sound, Harold? You seem like a good team. I would die for him. Let's bring up your character menu and take a look at the gear in your armory chest. If you're not sure what to equip, click Recommended Gear to automatically equip your best items. Oh, okay, let's see. Recommended gear, and... Oh, wow. Yeah, not ideal. Here, I've got a better idea. I don't see how you could beat this outfit, but, okay. Let's find better gear and while we're at it, teach you how to win. I'm a level 15. I think I know a thing or two about winning. Then that's the perfect level to begin the Hall of the Novice. Welcome to the Hall of the Novice. Here you can learn the ropes for your class and earn some awesome gear. You can find a Hall of the Novice NPC located in the Adventurers Guild for your starting city. Just look for the green and gold sapling symbol above their head after you reach level 15. There are unique challenges and rewards in the Hall of the Novice for all three roles, tank, DPS, and healer. So if you change classes later, don't forget to come back for some training. You ready to give one a shot? Cue the music. All right, let's see what this is all about. Seriously? One enemy? Oh, easy peasy. Ow! Oh, I get it. Avoid those. There you go. Ready for a few more? Okay, let's do this. We'll also practice engaging multiple targets, using a ranged attack, and using combo attacks. Bravo! Now for the final exercise. Keep it up! Only one enemy left. Well, if it's anything like the others. Just remember what you've learned. This is for you, Harold! Sweet! This ring helps me gain XP faster. Nice work! Now let's check out your brand new gear. Now you look more like a warrior of light. Yeah. There's still a lot to learn and discover, and we've got a ways to go to get you there. Ah! I, meant to do that. Alright. Should be it for the starter guide. Hope you guys enjoyed it. So just want to ask questions from the chat. Is the volume okay? Am I speaking a little bit too soft? Thank you, thank you. I'm back. Fine. The audio is clear. Very nice. Okay, thank you. So please let me know if I'm talking a little bit too soft or the stream volume is overlapping with mine. Oh, okay. Nice, nice, nice. Sound balance perfect. Nice. Nice.
Well, if you don't get tempered, it's a very good thing actually. You don't want to get tempered anyway. You probably need Aliaze and his piggy. And her piggy. To help you get off a tempered. Right. Yeah, I do get quiet because I'm trying to get the gist of what Yoshipi is trying to say, so that I can actually pass it through. But apparently, it's just most of the time he's just repeating what's in the slide, so there's nothing much for me to actually translate. But Yoshipi usually will just try to put in some not really game related or relevant. He's just trying to put his personal commentaries from time to time. So there's no need to actually go all your way just to translate that. But apparently I heard a lot of requests from the Discord saying that they want to know what Yoshipi is actually trying to say, or if there's anything that you need to know. You know, people can be very I wouldn't say anal, what's it going to call, very fussy. Yeah, because they need to ensure that, you know, the knowledge that they got is correct one or anything. Not wrong, it's just, yeah, that can happen. Yeah, should be here. Oh, there goes the second half of the PLL. It's really, there's a very nice weather. ご覧の放送は第72回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブです。では、 This stream is brought to you by the 72nd producer Letter Life. 行こうかと思いますが、 Now we are moving on to Island Century. 皆さんにプレイヤー一人に一島お渡しする島がこちらでございます。こちらが So this is the island that you'll be exploring in patch みんなが 6.2. もらえる島。そうですね。 This island is for you. Specifically ここ for まで you. 到達するにはそれなりに開拓してこないと来れないですけなるほど。ど、最初からこの So the position that Yoshida is standing here right now, you really need to do a lot of exploration in order to reach this part. So here で goes. かいっすね。 This is でかいですね。 huge. It's really huge. えらい無人島があったもんです。 Really, that's what you would call No Man Island. 思ってたより広いだと思うんですよ。 Yeah, much wider than you expect. そうですね。今日はひとまず全体感をご覧いただくために、そうですね。 So today we are just going to present to you the feel of the scale for this island today. So yeah, as you explore through. 一人だけのね、まあもちろんお友達をね、呼ぶことは。 This is islands given specifically for you, but of course you can also call your friends here if you want 水 to. 族館のある。ありますね。 Yep, definitely has a few resort feel. That's very nice. 差し上げます。皆さんに差し上げます。皆さんに差し上げます。 This is an island for you. Everything for you. では、一瞬戻してもらって。はい、生カメお願いします。 Right, let's はい move back to the camera for now. Let's move out of the footage. Hmm. では、Well, 良いで first, す。はい、 right, じゃあ let's 実機 move お back to the 願いし in-game ます footage. 最初にですね、はい皆さんが訪れるのはこの入り江からです。ほうほうほう。 So this is where you will やって start. こられます。ほうほうほう。で、ここから今日からこの島はあなたのものよって。 So from today onwards, this entire island is yours. ここから開拓を始めていくっていう。 So from here, you can start exploring the で island. ちょっとデバコマも使いながら、Since this is a footage with 序 a 盤と debug, いうかいきなり渡してね、好きに遊んでくださいはちょっとさすがに of なんですか course, it 放置 may look かなと a いう bit 気もするの weird で to just 序 like 盤一 give, 通りの like open this なんだろう island できる entirely こと for you.
が解放されていくところまではチュートリアルっぽく作ってありますので、So, それを実際にデバコマも使 you いな can が go ら through some プ sort レ of イ a して、 tutorial, で unlocking features. まあ We didn't ちょ want っと to just UI give と you か the も知らない island and の say で like, この here's 辺りも yours, 説 you 明 know, していけたら you do whatever you want with it. じゃ So あちょっとウォークスルーっぽい感じで you 今 can は like, do whatever you want 私 with it. I don't care about it anymore. Bye bye. That kind フ of ライング stuff. できるようになるまではある程度開拓しないとフライングは開かないです。 So please note that in order to fly in this island, you really need to do かな some り早い段階 decent から exploration or decent amount of exploration in order to have flying. 早いです。 So 通常よ this り is the mount speed is pretty fast. なのでなんていうんですか、あんまり辛いストレスにならないように。 So hopefully this will feel stress-free for players who are trying to explore the なる island. ほど。で、あとコンテンツアクションで、はいSo there will be content スプリン actions for ト、 this. 島の中だけ使えるリキャストの速いスプリントと、 There will be a specific そこに sprint 即戻れる type action that can only be used in Island 島 Sanctuary の中用のデジョンみたいなのがあるんで、 and island only what do you call that? Return? A return spell? では The button that you use to go back to your Aetherite? There's a Island Sanctuary specific button for that. そうですね、こんな感じ。一一応ね、ほら、はい誰かがかつてい確かに確かにたんだろう。痕跡がで、こ So の you ネ see コ here ミミ is さん like という、 there will be some 魔法人形なのか。ガイドがいる。 So as you explore, you get to see this particular creature seen in the screenshot. Skin the screen. So click it. Right? The name is called Nekomimi-san. でちょっと開けたところ Nekomimi is called cat 行 ears. こうぜ。 So Mr. Cat ears そう maybe. かそうか。こうやってちょっと誘導してくれるんですね。はい。 So from here, the Mr. Cat ears will be Well, leading you from area to area. And from here, they is trying to guide you. ここを拠点にしましょう。なるほ So ど。 from here, you can make your base of operations here. で、いくらなんでも素では無理やろ。で、まず、建物を建てるためにも、うん木を切るための道具作ろう。うんうんうん。なるほどね。 So in order to gather materials to build a house, you need to build tools. You need to build your で tools 開拓ボー in ド order to gather those materials. So これは後で tutorial. 見てください。はいで開拓ボードの説明を。 So from here, you unlock a particular option これ called が exploration この無人島 bot, 開拓専用のユーザー exploration management bot. なってます。はい。 In Japanese, it's called 開拓管理ボード. こう収穫と It's か called あるんですけど literally translated as exploration management bot. これを選ぶことによってさまざまなことを It's a specific UI for this content. おー So from here, you get a gathering log, sanctuary gathering log, gathering log. そうですね。でちなみに島の中で手に入れたアイテムは、はいすべてこのポーチに入りますので、 So all the materials that you get from Island Sanctuary will パンパンで be きても専用の included into your material pouch, as seen in the screen right now. 今押せない風になってるボタンはそのうち押せるようになってくるんですか。そうですそうです。チュートリアルが進んでいくと、はい。 So as you go further with your, as you go further exploring the island, more options will open up to 専 you. 用アクションですね。はいアイルスプリント。 There will be specific option, リキャの戻りが早 specific いんで contact action. This is only applicable in なるほ Island ど Sanctuary. 切れるよりも力が早い。だからまあその採集するときに、はいマウントに実施乗るほどでもないなっていうときはああ、スプリントを使いながらなるほどなるほどやっ。てってもらえる。 So if you are trying to move from one place to the other, trying to gather all these materials, you can use this sprint if you want to. やることを決めるっていうのがこのモード選択になってます。はいで今単純に何もしないフリーでうんいますっていう状態なんですね。はい。では So one thing that he wants you to know is the mode thing. You see that it's actually shining at the upper left はい。 of the UI. ほうほうほう洞窟を抜けると So go 最 through 終 the 環境に出てきましたね。 go through the tunnel and you get to land これ into 今何に specific も place. ないじゃないですか。はいその Now アイ as you コ see ン in the とか screen, there's nothing, こ right? の状態でモードを収穫とかにするとはい。おっと光り始めるぞ。 If you press the 何 mode かいかにも here, 何かあるから this will turn you into a gathering mode where you get to
gather. 取れますよ。So when you turn on the gathering mode, the nodes will be available to you to click で、まず so は that you can gather all these items. 開拓していくためにも道具が必要なので道具作りましょうねって言われてるんで、タスクがちゃんと So considering that the objective is to tell you that you need これは to もう have you need to you need to gather materials in order to create 特に gathering その tools. ギャザラースキルが必要ということはないですね。 So you don't need any gatherer skills for this. So you don't need to level your gatherers for this. 地道に取っていきますね。 But the only thing that you need to do is to turn on the mode on in your UI so that you trigger ワ the イプも gathering mode. 広げられるそのマクロ集をワイプで潰してくれると嬉しいな。 So you can apparently create macros for this too. そうね。うん。その2行分のマクロをそう、隠すぐらいまで潰してくれると嬉しい。続いて、 Apparently you are encouraged to create macros for this. 動いた。そうそう、今のうち言っとくと、ここにオポオポいたりするじゃないですか。はい。これ、今のモードがまだ収穫しかないからなんですけど、この捕獲っていうモードがだんだん追加されていくと、捕獲モードにすると、特定の道具を So 使って if you run around, you get to see the animals roaming around the island, isn't it? はい。 Okay, as you explore the island further, another mode will be accessible to you, so that you get to capture all these animals roaming around the island. Once you capture those animals, you get to bring them back to your base. あ、もうどうぞっていうか出てるのか。私ですね、今魔法のコマンドを使ってですね、素材を集めました。So I've already gathered all the materials indicated at the objective list. So I'm going back. まあ戻るときあるでしょう。そうか。 So right, if I want to go back, I can just use the return button. Yep. Then I immediately went to Mr. Nekomimi or Mr. これ Cat で Ears. ストーンハチェットが作れるようになるから、 So from there, you get to create a stone hatchet. でこれによって制作が今度オープンしたので、 So from there, there's a new century craft option open that allows you to create the tools. これもクラフトスキルはいらないので、必要なものだけ揃えて、 So from here, you get to create tools in order for you to craft your Amen Island. You don't need gatherer skills for this. You で don't need. こうしておくとですね、 Yeah, you definitely don't need any gathering skills for 収穫する this. ときに、さっ When き you のアク gather, セスするオブジェクトは一緒なんだけど、取れるものが変わってきます。今度さらに。 so there will be open up a new objective list to you. The things you do is about the same, but the things you gather will be different. できたよって。 They say, yeah, できましたよ。 I did it. So 建物の建設にとりあえず着手しよう。 so from there, Mr. Cat Ears will ask you to build your base of operations. さっきは手でねむしるぐらいしかできなかったんですけど、そうか、ついに木を切り倒せるようにもなってきた。そうそう。でこのアイランドホールという拠点を作りましょう。 So yeah, the next thing Mr. Cat Ears is going to ask you to build your base of operations. So let's do it. でこの聖地は彼らがやってくれます。なるほど。 So the base wise, he will create it for you. まあ開墾するための準備っていうのは必要なんだけど、はい。はい。 So you need to prepare the materials you are required to build the base, こ but こだぞ。 the base wise, the place where you create your base will be prepared for you. 誰でっていう Will be prepared by Mr. Cat Ears. でそれなりに量が必要な量が多いので、まあ急がず自分のなるほど。 And it will take quite a lot of materials to build a base, so please do not rush it. でさらに他の魔法人形を呼び寄せておくから、あ、この間に集める。 And while you're doing so, then Mr. Cat Ears will start calling his comrades in, or his partners. で So, ここにこうアクセスする。 so from here, you get to access the building management list. 今度はアイランドホールを建築するために必要な、はいはい。 So this will be the list that is required for you to build それ your をさ hall. っき使った Your base hall とかを、使ってというかもう勝手に取れるようになってるんで、あれ装備切り替えるとかはいらないので、You don't have to change your equipment whatsoever because once you turn on the gathering これは gathering ね button, すぐですよ。
このチュートリアルだ They け will- 一通り全部 you はい you や will る get で to gather this 多分ね2時間半 instantly. うーん But since it will take quite a while to gather all these materials, it will take you roughly around 2.5 hours to 本 complete 当 this ゆっくりでいい objective. んで。で、所要時間って書いてるじゃないですか。はい最初のうちは結構即時完成するものが多いです。持ってきてやる。 So initially, you get to see that だんだん進 the んでいくと required time to build it will be 建設に instant. は12時間かかるんで、なんか他のことして So きてくだ as さ you い proceed further in trying to build your island and everything, it will turn from instant complete to maybe around 12 hours at most. はい。 Early buildings will get built instantly, Yeah, but the further you go, some will also そういう take 12 hours. はいだから張り付いてなきゃいけないって just to いう recap the point. 形のものじゃないし、一通りのコンテンツ終わったら一気にやるっていうんでもいいし、空いた時間にちょっとずつやるっていうのもいい。 For this content, you are free to build this in the pace you want to. You want to go hardcore about it, you're fine. It's fine if you want to go hardcore about it, and it's also fine. You can just like take 2 or 3 days to do so. いろんなことをやってるっていうのも You can queue for content while you're in the island as well, so you can progress while you wait for your queue to pop. それが多分一番いい遊び方になるんじゃないかなと。 So this is probably the best way for people to enjoy the 気長 content. にぜひ焦るコンテンツじゃ全くないんで。 So just 全 to 然 reiterate, this is not a content for you to rush or whatever, so you don't have to go so hard about it at first. 魔法のコマンドで建設しました。 So take it easy while you enjoy the content. Take it easy. で、そうなんです。ただのインスタンスじゃないんですよね。インスタンスなんで This す is け not ど、 really an コ instance. ンテンツ It's ファインダーに申請できるっていう instance, ゾーンを but 作ってくれたんで。 it's a zone. 魔法人形たちで、序盤は結構即時なものが多いので、はい So the early content will make it おう done pretty fast. It's instant. そこそこ立派なものがもう最初はこんなのからですよ。これ So がだん yeah, だんグレードアップ this さ is- せていくこともできるし、 this will be your initial もちろん base of 見た目的にはでも operations. これが気に入ってるからって言って最終的にはもう見た目はこれにしとくみたいなことができるんで、はい So you get to customize the outlook at the end, but currently for now, this is what you have for now. The buildings will get advanced, will get more advanced the further you go. But if you like this design, you can actually keep it if you want to. でちなみに分からんことがあったら、はいこの無人島開拓で分からんことがあったらこあの開拓管理ボードのはいハテナ押してください。 So if you have any questions about how Island Century work, or if you do not know how to progress, please click on the question mark here on the board. So it will open up the tutorial for you. 最大15人まで入れますよ。うんうんうん So maximum of visitors allowed in your island is 15. はいマニュアルは全部ございますここに。わからんことはしかもこのマニュアルの中で単語検索もできますので。本当だ So from here, there is another search. There will also be a search function available for you. アイランド So please use it if you want. でランク If you have to. 島にはですねランクっていうものがあります。ここに出てますよね。あ開拓ラン開ク拓ランク。今1 So from こ here, れ you って get to see いろん that な it 設 says 備を作りましたとか exploration いろ rank. んなことができるようになりました。あと単純にさっきの収穫活 Your 動 island itself can rank up. 島からい You ろんなオブジェクトを well and 取ることに it よっても ranks up based 開 on 拓 item 経験値があ gathering. るのではいランクが Building 上がる things ことによってさらに Doing all such activities will give it experience. なるほどなるほどちなみに夕日からいいですね So this is how the sunset will look like in Island Century. 猫耳さん丁寧に教えて優秀なんですよ。おスクリプらしいものが手に入るぞって言ってる。で開拓目標を達成すると So 今ランク2に上がります。 If you have completed the objectives, you get to level up. スクリプトもございますんで、いろんなことをやることで So この scripts ス will ク be リプ available ト for を貯め this. ていって、最終的には報酬と交換してうんうんおしゃれ装 So 備だ once うんなるほ you どねマウント gather enough scripts along the way, you get to exchange for もうそれは various stuff. 特に熱 Like for instance, 関わるものではないの equipments, ではい glamours 焦って コツコツ目標としてうん and mounts even. くれればいいなと思っております。で、こうすることによってここオーケストリオンがね、ここに設置 So され there's ます even the ので orchestrion この周囲 here as well.
このオーケストリオンから鳴る音が、これが鳴ってるっていうこいつから音が鳴るので、遠ざかると音が消えるようになってます。So this orchestration is a bit special that the closer you are to the orchestration, the sound will play. But after a certain distance, the sound played by orchestration will disappear. So this is the equipment you can buy in this Island Century. はい。紙が出てまいります。まあちょっと、難易度というかもらえる難易度は違うんですけど、まあ例えば、こういう。This is a bit. This will depends on the difficulty of the octane level, but 性別関係ないはず。2種類ある。there will be two types of equipments like this. 背中に It's not gender lock. 帽子は同装備と一体だった気がするんで。なるほど。若干ルフィごっこかな。後ろに戦ってる時にね。So some parts of the equipment is combined, so you get to. So this is the other one that you can obtain in the game. This is not gender lock. これリュックが同装備にくっついてたはず。なるほどなるほど。他います。ちょっと待ってよ。はい。あとはまああとはそうですね。いいよ実機じゃ。はい。So let's go back to the in-game footage again. まあそのちょっとマウントっぽいものだったり、This is the list of mount もありますし、 and 普 orchestra. 段使いするもの、カララントだったりとか、こういうなるほどね。ものも。So you get to exchange for color dice as well as materials. ありますので、はい。ぜひゆっくりで。Material, yeah, and plenty other rewards as well. 夜になりました。夜になりましたね。Oh, currently it's now at night. 沈んできてます。So the sun fully sets down. で、さらに、はい、進めるとですね。農作地作りません。耕作地を作りませんかって提案が。ちゃんと次のステップが。耕くんです。Apparently, the next NPC is already issuing objectives to you. 耕くんです。担当してくれる。耕くんに声かけて。なるほど。もう徹底的に分かりやすくしていくよ。So from here, this is like explore more. 耕くんが。So the next NPC is called Tagayasu. 夜もいいと思うんですが、明るい方が。暗いですか。はい。ありがとうございます。Right, debug command making skip the weather for the night and make it bright again. どこ耕すんだよってなるじゃない。はい、確かに。So you're going to approach this guy called Tagayasu-kun. 開墾は彼らがやってくれるんですよ。あ、そっか。もうズバッと同じやってください。はい。ただ序盤はスクリプト要求されないんですけど、だんだんね、to describe what Tagayasu means is called cultivate. So this NPC is definitely going to cultivate. So as you progress, it's going to look like this. でここだけじゃないんでもっと広げられるから。なるほど。So this is not the scale of the things that is available to you. You can actually expand it as time goes on. 種をプレゼントする。最初の1個あげるよ。自分で取ってこなくていいよ。So from there, Tagayasu-kun is going to give you plant seeds to plant for free. The first time is free. って感じです。なんで、まずほら今アクセスするものがないでしょ。So you see, you don't get to access anything here, right? 選ぶっていう癖をぜひ。So go to your mode. 今回はまず種をまきましょうので。So once you select the mode where it allows you to plant something, it will prompt you an option for you to select what seeds you want to plant. So set all the plants that you need to do, and then yeah, from here you get to plant. はい、本当だ。なるほどなるほど。
So from here, you just keep planting. これね、最終的にはね、なんか管理を任せるみたいなのもあるんで、ずっとやっていくと。はい。で、種をまいたので、So 水や yeah, りモードに変えます。なるほど。 you already finished planting it. Now you switch to your mode so that you can start ね、湿ります。showering it with water. はい、こんな感じ。So something like this. 最初のうちはね、こうやって1個やったら褒めてくれつつ、なるほど、ね。次何しようぜっていう。そうか。So once you are done, you get to approach the NPC and receive your next instructions. 工作地に巻いて育ててみてね。で、作物は今見ていただいたように、水やりをすると時間をかけて成長していきます。で、水を与えないと作物の成長止まってしまうんですけど、島に雨が降るとですね、水をあげた状態になります。ほう、なるほど。なのでズボラな人はラッキー雨降ってたから水やってあげといても伝わって。なるほど、なるほど。Right. So after planting, you will need to let it grow for a while. You have to leave it 収穫モードが増える for a bit. But apparently, there's rainy weather in this island. So if the island is raining, you don't have to give them water. なるほど。で、長くないので、So if you don't water them, they won't grow. But if it rains on the island, they will automatically get, you'll be counted as flowering your crops. So you don't have to do anything about it if it's raining. So once it's done, the objective is over. You get the rewards. Now go back to Mr. Cat Ears again. Neko Mimi. じゃあ、動物飼育するかい？牧畜くん。So now you have finished planting your crops and watering your crops. It's time to catch some animals. So the next thing you should do is to approach an NPC called Bokuchiku-kun. And Bokuchiku-kun in English is called livestock farming. So Mr. Livestock Farming. So approach the Bokuchiku-kun. まずはじゃあ頼むよ。なるほど。また開墾してくれる。もっといい名前あっただろうって。そうなんですよ。ファイナルファンタジー14ね、名前凝りすぎて誰だか分かんなくなるのがよくあるんで、今回はもう分かりやすさです。So yeah, there are quite a lot of unique names in Final Fantasy XIV, so much that you don't remember who is who. So for this content, we are making it simpler. まだ広がりますけどね。This is how wide the farming will be. It can be wider as time goes on. 放牧地が開放されました。開墾ありがとう。よし、動物捕まえるためのほら。捕獲網プレゼントするよ。最初はねやっぱくれるんですよ道具。なるほどね。で捕獲道具も複数種あるんで、よりこう島の奥にいるものを捕獲したいとかになるとその捕獲の道具を変えてみたいな。小さなSo once you are done building your farm, this NPC will be giving you free tools for you to capture your animals. 消費アイテムなんですよ。なのでなくなったら捕獲網を自分で作ってね。最初の何個かはあげるから。The item is not infinite and is limited in numbers. 3個もらいました。For now, the NPC will give you 3 for free, but once you use up everything, you will have to make them yourself. You have to create them yourself, or you have to craft them yourself as well. So go around, explore around. なんかこれ言いましたよね。じゃあね。はい、ほほほ。So wow, you see one over there, right? Oppo. はい。これ捕獲モード。捕獲モード。 So from here, select the mode to capture mode. 捕獲網をセット。はいはい。 So you will also have to set the item as いいですか、ざっくりですか。 using the 3 items that the NPC gave you just now. いや、はい。 And then there you go, you capture the animal. 失敗とかないんで。There is no failure rate for this. You will always succeed. 網掴み。
Yep, there's no failure in how you catch your animals. It will always be 100% success. で戻るじゃない。放牧地へ。 So go back to your farm. 構えてきたぜ。 Approach the NPC. で餌ももらえるんで、餌やりモードも入る。 So once you approach the NPC, they will give you some little この状態 animal で food. 捕獲モードになっちゃってるんで、餌やりモードで入ってる。 So select the mode and select feeding. So that you, then select the 単純です。本当。 animal モードを選んで food that you want to 記録 give. するっていうのが Then you can start feeding your なるほ opopo. どなるほで、素材をもらえるようになります。ど。はい。牧畜していくと。うんうん。それでまた建 So てられるもの、 once you 作れるものが増え progress たり with your farming further, you get items from it. こうやって期限というかね、はい懐かせていくとよりたくさんもらえますよみたいな。 So of course, the more you capture, the more variety of items that you get. So い please, っぱいいます。まあいろんな make your ね、ぜひ you know, 探して make your effort to capture as many mods as possible. 広そうでしたし、島も。でお世話をちゃんとお世話をしてあげれば、はい動物たちからお返しに、畜産素材をもらえた So りする if you よ take great care of them and feed them regularly, take care of them regularly, the more the better rewards you will yield. 動物たちから素材を採集することができる。なるほで可愛がるための懐かせモード、手招きモード。手招きモードは単にね、 You get to interact with the animals as well by pressing some emotes or anything to get ど。 their れる。はい to get their reaction. You get to pet で them. こうさらにねいろんなレシピをはいもらうので、これで You also get まあで recipes きる from だ it. け高級なものを食べさせてあげようとかっていう。なるほどなるほど。まあ So once you get まあ the recipes, you get to create much better food so that you can feed them better. If you feed them better food, you get better rewards. はい。状態見るとですね、これが So if you look at the farm animal management, you get to see the list of the animals you captured. ステータスがわかります。うん期限はちょっ So- と斜めかな。満腹度はいいですね。 So once you look at the screenshot, はい。ニックネームが変えられます。 you get to see their 変えられ mood. ます。はいはい You はい know はい。 their mood, how full or hungry they are, whether they can help you in gathering or not. You can even rename your animals that you capture. 宇宙の最果てに置いてきたね、友が来るの来ないのみたいなそうですね SNS 見ましたけど、見ましたね友の名前をつけてあげたらいいじゃないですか。なるほどなるほどうん。ここに。まあこうやって So 全部ね。 if you feel like trying to capture, trying to give them names for the animals you capture, go ahead and do so. いろんな楽しみ方をしてもらう。 This will allow you to have so much fun in what you can do. You can give them the name of like friend that we left behind in the outer space. You know, で畑が。 that is one of the questions that I always get from the life letter, for example. で島さん。 So once you are done, go back to Mr. Cat Ears again, 猫耳さん。最後にまあ貿易っていうのがうん。するためにうん特産物を作っていきましょうっていうなるほどなるほど話になります。はい。 So you will be given to the next objective, which is to はいはい。 expand your base of operations. So こ do こか that. らがさらに拠点以外の建物を作ってああ。いろんなことをはさらにできるようにしていきましょう。いはい。 So you will have to approach another NPC so that you can expand your base of operations. So で approach this NPC called Kaitaka-kun, which is Exploration-kun. Then you get to expand your base of operations. Blah blah blah. Very hardworking guys. Very hardworking, cute little creatures. お土地があれこれ。 So new lands have been created as well. You get 2 extra plots for this. Hmm. で、はいさらに土地を広げたかったらスクリップをなるほどなくれるるほど。と手伝ってくれるようになるように。はい So as you expand your land, さらに
If you give them more scripts, they will help you explore even further. 道具を作る工房を建てましょうと提案されるんですけど、 And from there, they will suggest you to build on tools in order to expand your exploration. 開拓用のストーンハンマーを作ろうぜみたいな流れに So, な like り for ます。 instance, they will request you to create a stone hammer. 収穫をしてハ Now, ンマーを作って because now, as you proceed with your island ってい century, う流れで building it using a hatchet itself will not be enough. So you have to make a hammer. At this stage, you can also release your minions around this area. でこの時点でミニオンの放し飼いもオープンになります。この周辺。ついに。ミニオンはですね、はい。島内の、はい。実はこのいろんなところになるほど。拠点だけじゃなくて、いろんなところに放し飼いできます。今トータル40なんで。You can put up to 40 minions, and you are not restricted into letting out your minions in your base of operations. You can literally put them anywhere, as long as the map in the screenshot allows. そうです。最初のがYou can make them spread around the entire area. で今のは拠点。So the one that's up to now. こんな感じ。 So from here, once you select a place that you want to put your minions, you get to choose the list of minions that you want to let out. ほら。 So there you go. もうまさに放し飼い状態。本当だいた。こんな感じでね、広がっていきますね。これは。まあこれをずっとこのまま説明してると日が暮れちゃうので、まあ大体基本は分かっていただいたと思います。このとにかくSo there's more that you can do with the island century, but going through all of them will make it feel very endless. So basically, there are many things that you can do with island century. さえいただければ。14はね、基本的にオブジェクトアクセスしてから何をするかを決めるっていうのがまあ多いんですけど、今回はできるだけ使い込めば楽になるように、まず何をするかを選んで対象を選ぶって形になってるんで、これはぜひ。ほら。So basically, Final Fantasy 14 is full of those stuff where you just have to do according to the objective list given. But for Island Century, they give you a degree of freedom of what you want to do. So if you want to just explore using this particular option, you can just go ahead and do so. And once that is free, yep, there are large animals around the area as well. This makes exploration really worth it. You get to capture dodos as well. えらいものをプレゼントされてしまうことになりそうですね。Really, it's one hell of a present that the developers are giving you. はあ。ちなみにね、一応ね潜れるところもある。You get to even ですけどね。なるほどなるほど。潜れた方がきっと楽しいよね。You can even get to dig down underground deeper if you want to. いや。で最終的には風車を立ててみたりとか、経過のためだけのなんだかランドマークを立てるとかっていうのもありますんで、はい。いやいや、こっち系も多岐に飛んでてすごいですね。はい。といった感じで、ちょっと随分時間をかけて制作してまいりましたけど。ぜひこう 6.2 だけで終わるコンテンツじゃなくて、まあ2パッチに1回ぐらいさらにアップデートしてできることとか広がりとかっていうのを作っていこうとは思ってますけど、なんかこうあんまり一気にやってねコンプだぜみたいな感じよりは本当こうコンテンツファインダーの
マッチングを待ってる、いわゆる先待ちしてる間とか、一通りのコンテンツやり終わって、よくちょっと次のパッチまで何しよっかなみたいな期間の時にコツコツやるとか、そんな感じで遊んでいただけると、とにかくずっと言ってますけど、this is a content where you don't have to rush yourself to do it. You don't have to like, oh, I have to rush through this content and complete every single thing that's available for this content. This is a content that you can just do it at your leisure time. Like for example, I'm queuing for the content, and while queuing, I just want to go explore my island, build my islands of it, and from there you can just do it if you want to. This is definitely not a content to raise, so please enjoy this content at your own pace. The requirement to access Island Sanctuary is to clear Endwalker. So once you finish Endwalker story, you will get to access Island Sanctuary right away. では無人島開拓コーナーを締める前に改めて、無人島でできることをざっとおさらいしておきたいと思います。So before we conclude the session of Island Sanctuary, we will just want to do a brief recap. 簡単にご紹介です。島でできることは、素材を集め、作物を育て、動物を飼育し、はい、続いてまいりましょう。Yeah, a recap of what you can do 土地を切り is 開き、 stated in the slide. 施設を作り、First clone is just repeating what is said in the slide. さっき言ったね、風車みたいなやつ、こんな感じの結構ね、いい雰囲気のやつ。So this is the windmill that was mentioned by Yoshi-P just now. This is the kind of windmill that you can build in the Island Sanctuary. ましたらば次ください。はい。 So moving to 話 next. せますし、はい。報酬ももらえますし、でなんせ気ままに散策できます。はい。ということですね。はい。ということができるし、あとはここには書かれてませんが、お友達の島に行ったり、そうですね。呼んだりということもできます。So although this is not listed in the slide, but you can also invite your friends here and have fun with them. 6.2いやいや、やっていきます。でもなんて言うんだろう、こう面白なんか合う合わないは絶対あると思っていて、なんかこう面白さを保証するっていうよりも、環境を作ったので、ぜひいろんな遊び方というか、まったりスクリーンショット、なんか新しい装備取ってきたからスクリーンショットここで撮ろうでも全然いいと思いますし。So you can do whatever you want with this island. It's not really about Yoshi-P is aware that this content is not really for everyone else, but it's not about whether this content is interesting or not interesting. It's just a content where people can do whatever they want with it. So if you want to take screenshots in the island after getting a new equipment, you can do so as well. こちらです。 Right, moving on to next will be Variant Dungeons. コンテンツバリアントダンジョンです。こちらは 6.25 での実装になりますが、こちらはまずは概要の So we are going to move to Variant Dungeon. So first of all, we will be going to the overview of the Variant Dungeon. おさらいですね。こちらは以前、難易度可変ダンジョンとしてご紹介しておりましたコンテンツ、正式名称、コンテンツタイプがバリアントダンジョンということですね。This is just recapping on what you have already known since the first part of the PLL. So I won't be translating this. はい、バリアントダンジョン。一人でもいけるってことですよね。で、マッチング使う場合は4人で突入します。で、特徴としてはロール構成が自由、そしてジョブチェンジも可能ということになっております。で、突入する人数によって敵の強さが変化いたします。そしてもう一つの大きな特徴がダンジョン内の行動次第でルートが分岐することもあります。ということがあります。こちら今後ほど実機でもご紹介いたしますね。So, Foxcron just read through the overview. That's already listed in the slide, and they will show you through the in-game footage later. 第1弾としまして、パッチ 6.25 では白リハ水道が導入されます。こちら、とある人物と一緒に探索するストーリーとなっております。こちら、もうすぐこの後実機でご紹介しますので、お待ちください。Right, now they are preparing the in-game footage to show you what the Variant Dungeons is like, so please wait for a moment. ただこれは複数回プレイすれば全ルート全物語を楽しむことができますということで、ロア好きの方にもたまらないコンテンツになってございます。これはね、実機じゃないとなかなか説明しづらいというかわからないと思う。そうですね。どうしてもね、ダンジョンって聞いちゃうとインスタンスダンジョンを思い浮かべるんですけど、
で実機に行く前にもうちょっとだけ、So there might be some things that you will feel confused or left confused even after looking at the in-game footage. Yeah, this dungeon may also cause confusion because they thought that this is going to be an instance dungeon, the dungeons that you know since AR. でこちら2つまで同時にセットできて突入後も入れ替え可能です。でリキャストはありますけれども何回でも使用できるということになっております。はい。で、今回ご紹介するのがそのバリアントアクションは何かという全5種類あります。画面お願いします。Probably difficult to explain without showing it since people have a certain image in their head when they hear dungeons. Yes, that's バリアン correct. トケアル、バリアントアルティメイタ、バリアントレイズ、バリアントスピリットダート、バリアントランパートということで効果がそれぞれ回復とか挑発とか蘇生とか範囲攻撃とかいう風になってて、突入するロールが持ってないものを保管するための、アクションになっております。なのでまあ DPS4 人で行くってなった時とかでも別にレイズくっつけたり、1人ランパート持って挑発、そうですね。そうアルティメーターもつけとけばタンク役もできますよっていう感じですね。So even though if you are going this dungeon with 4 DPS, you can assign 1 DPS to get Variant Rampant, or one of them focuses on Variant Cure, and one of them focuses on Variant Race and so on. So what they are doing here is that they are not restricting you to specific roles that you are trying to adhere. You can do as long as you can just explore the dungeon based on the skills that's available to you. These are the actions that to ensure you that you can have different role actions without queuing as that role. So first of all, まずぜひ覚えていただきたいのが、このバリアントダンジョンと、この後さらに説明するアナザーダンジョンは、通常のコンテンツファインダーから開くものじゃないっていうのをまず覚えておいてください。大事ですね。このコンテンツ情報に、特殊ダンジョン探索っていうカテゴリーが追加されてます。新しい。This just one thing to note, these variant dungeons and Criterion Dungeons is content that you do not queue from Duty Finder because there is this special dungeon finder バリア menu. ントダンジョンシラディハ水道ですけど、今後バリアントダンジョン増えていきます当然。また。So in this special dungeon finder, currently there's only one variant dungeon option, but in the future there will be multiple selections for と this. 一緒に、シラディハ水道の探検に出かけます。So in this special もらえるんで。Silderha dungeon, Nanama will be accompanying you. ないなじゃなくて、アラガントームストーンを集めるためにこれをやるでも全然構わない。So you are definitely fine in running Valiant dungeons in order to collect your tombstone, your elegant tombstone. That's completely fine as well. で、バリアントケアルとランパート今僕これねこうやってもう全然サクサク切り替える。ここでセットしてください。この特殊ダンジョン探索で So バリアントアクション to set your variant action, please set it through the special dungeon finder option that's available to you. Please set it through this, the one that you're looking at right now. Pick 2 variant actions from the prompt. ここがですね実は UI になっていて、これ This is actually a 一 UI. 回クリアしたデータを用意してもらいました。今、これは一回クリアしてる状態。This UI state is the UI state that you have already cleared the dungeon. So this UI will only appear after you clear the variant dungeon こうやっ once. てですね、シラディハ水道をいろんな攻略の仕方をするとですね、七物手記 So as you look in this special UI, what it shows is that this is the story that happens if you go through a specific path, the path that you chose. So depending on the route you clear with, the story fragments will be very, very different. 見つけようみたいなのもある。フラグとかじゃないんでこれがまた結構 This is not really a ちゃ flag. んと謎解きをしてくださいみたいなのある。 This is more to law enthusiasts that if you want to collect everything, you will have to go through different paths after you clear a variant dungeon. これはなかなかの新コンテンツ。なので1ルートというか1冒険終わったら手に入るんで手記がどれが増えたのかな読んでってもらえる。 So from here you get to explore what kind of stories that you have already unlocked. Then you can explore from there. 私もこのまま
もうそれでいけば一人で突入。So although you とそのままカットし although you can actually enter it with a party, but this time he wants to go solo, so we will go in solo. Full cutscenes will be shown. 1人から4人で遊べるので、ソロでも全然大丈夫です。3人でもいいし、2人でもいいし、4人でもいい。So obviously, you can definitely go this by yourself, or you can go through with 2 or 3 person, or you can go with a full light party as well. 1 to 4 players in total. なるほど。喋った。まあこんな感じではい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 。会話をこうしながら。でこれ一人のこのマーカーに、はい、例えば3人パーティーとかだと、はい、乗ってた長さと人数でそこが選ばれます。なるほど。まず最初今回のは3ルートまず分岐なんで、さ中でもさらに分岐するんですけど、まず大きく3つあります。はい、で当然このナナモが今。So, to decide which path you are going, it will depend on how many players are standing on the particular arrow. If you have more than 1 player, the amount of players standing on the tile and the time will decide which route to go. 必ずここってわけじゃないです。なるほどね。まあじゃあせっかくだからね。はい、従っていこう。開いた。Nanamo just suggested this store, but one thing to note is that this is random. It's not always the same anytime that you go through the door. So if you exit and enter the game, she will pick different doors. Throughout this dungeon, Nanamo will speak a lot. She will talk a lot throughout the dungeons. なので、まあここでバリアントランパート自身一定時間自身の被ダメージを 20% 軽減させる45秒。So Variant Rampart is a skill that gives 20% defense for 45 seconds. ランパ焚いて。今この敵は一人で突入してるから一人用の強さに設定されてる。Since this is a dungeon where your CP enters solo, so the difficulty is set to something that's manageable solo. So this means that if there are 2 or more players enter the dungeon, the difficulty will change according to how many persons in the party. でリキャストめっちゃ早いので、確かにすごい早いですね。はい、めちゃめちゃ早いので。Do know that the recast time over here is actually quite fast. 活用していって、読んでみましょう。すごい。これ果敢なのいいんですけど。本当ですね。ナモ様のサクサク生きっぷりです。で、かけてないとこんなもんですけど。でもほらこれぐらいのさスリルがないとね、ペアルの必要ないもんね。まあまあそりゃそうですね。ちょっと炊けばほらこんな回復するんだよ。まあこんな感じですね。はい。という感じで、戦利品も全部この個人戦利品になっているので、はいはい。All the rewards you get here is based on player alone. It's not based on the party. そうですね。じっくり見たい人はソロでこう行ってもThe らえる。 treasure boxes over here is personalized.
So open your loot boxes if you want to, but you're recommended into getting your treasures because who knows what may be contained in it, what might be included in it as well. So そうめっちゃ喋るんですよ。 so yeah, Nanamo is pretty chatty inside here. So in this story. これであれするとなるとすると相当量喋りますね。 Yeah, she has quite an amount of dialogue contained in this dungeon. 今週は皆さんだけ見たらいいじゃないということでしょうか。あ、間違った。 Chat is asking Yoshipi to open his loot box, but he said, nah, you can do it while you're playing the game. でランパ焚いてさ、でバリアも張れる。 From there, just activate your rampart. Make sure you defend yourself, heal as necessary, and boom. 今コメントは適当にやったって。七尾様が臭い息を浴びたぞと。大丈夫大丈夫。ないですが。それぐらいね、なんだろう。まあシナリオやったらわかるんですけど、一応ね覚悟は倒せる。そうしてきてるんですよ。七尾様もね。 So as for why this kind of a situation happened, you will know once you play the game. そろそろちょっとキルしながら行こうと思います。はい。出てきます。出てきます。ちゃんとダンジョンらしい感じですね。で、既存の ID とちょっと違うのは、だいたい1ルートに2体です。ボスは。なるほど。なのでコンテンツ時間としては結構短め、短めっつってもまあまあでもなそこまでじゃねえな。でこのボス、ルートごとに全くユニークなボスがたくさんいるはさすがにちょっと無理だなので、ルートによって同じボス出てくることあるんですけど、ギミックの内容変わったりもするので。あと今回はないですけど道中にこうレバーがあったりしたやつを倒して進むのか、そのままにして進むのかによっても展開変わったりしますので。 So one thing about Criterion Dungeon, variant dungeon that is different from other typical dungeon is that one route will only have 2 bosses. So clearing this one route is actually not that long. It can take quite a short amount of time depending on how good you are. But just one thing to note is that we cannot have any unique bosses for each route, and there won't be enough. Even the model is the same. No, sorry. Let me rephrase this. Even we couldn't have unique bosses for each route because it's impossible for us to create different bosses for each route. But rest assured that even if the model is the same, the mechanics are very different. So you don't have to be worried about being bored about it. あ、まあで、ランも切れたの。切れ直してね。同行者でこんなに喋ってくれる NPC がかつていたろうかぐらい喋ってます。 Yeah, commenting about how Nanamo is super chatty in these days. There's not much, there's no NPC up to this point where they get really chatty, seriously chatty like this. なかなかこのボスもあまりこれまで見たことない。張り切ってきますよ。So going on? バリア効果もあるんでね、タイミング合わせて。やりそうでしょこういうこと。なるほどね。とまあ、こんな感じですね。じゃあちょっと切ってもらっていいかな。Right, ending the demonstration over. まずは進めていきます。ちょっと脱出しちゃいますね。はい。ダメか。やられりゃいいか。
実際結構既存の ID と全然遜色ないぐらいのボス、まあね、数が少ない分だけちょっとギミック結構凝ってたりはするんで、カジュアルとはいえしっかり歯応えというか手応えぐらいがあるようなバランスの調整の。So this is actually quite a boss that is quite dense, not in terms of the amount of bosses that's available in the dungeon, but in terms of how many mechanics available from it. So even if you are a casual player, we think the mechanics will feel like they will give you enough challenge and resistance that you have to plow through in order to clear the content. これが、バリアントだ。これがバリアントダンジョン。 So this is what Valiant Dungeon is all about. 深めましたね。大丈夫でしょうかね。もちろん、マウントもね。So Valiant Dungeons will also have a mount reward. ちょっと映してもらう。はい、実況お願いします。No, yeah. This is the mount reward. A 可愛 mouse? らしい。可愛らしい。 Very この子 cute. にもね、ちゃんとした由来がやっていくとわかるんですけど、あるんで。Yeah, there's definitely a backstory behind this creature. So once you play it, あ、そうなんだ。yeah, there is also a reason why this creature acts that way, 引っ張られてる。 and why this mount can fly as well. So you will have to play the content to find out. 実際相当遊べるようになってるので、結構ねパーティーバトル苦手なんだよねとか、もうちょっと気楽に遊びたいなっていう方はぜひぜひ来ていただけるといいかなと。でこっちはなんだろう、難しいモードとかをやらなくてもコンプできるように作ってあるので、まあぜひぜひみんなでね情報交換しながらこのルート行ってこのルート行ってこのルート行ったらこうなったよみたいな感じで、はい。そうですね。はい。では、Now? アナザーを説明します。そうですね。吉田さんがこっちはと言ったからにはこっちはじゃない方が気軽じゃない方もある。 Let's move on to the Criterion Dungeons as well. To another dungeon. So Criterion Dungeon. こちらもまずは概要のおさらいをしておきたいと思います。 Once again, Foxconn will be reading the slide, so there's not much translation to be アナ involved ザー in. ダンジョンとバリアントダンジョン似てますけど、まず全く違うものだと思っていただいた方がいいです。はい。So please note that while Criterion shares the same as Valiant Dungeon, you can think of it as a completely different stuff altogether. It looks similar, but they are two different things. タンク1、ヒーラー1、DPS2 の4人の構成となっております。 So そして、first of all, the difference is that the party must comprise of one tank, one healer, and two 言っていま DPS. すが、構造や敵の強さは全く別物。そしてルートも固定で、同行する NPC もおりません。ということでご注意。いわゆる普通のダンジョンに近い。そして高難度という。そうです。まあ後で。 In other words, is similar to a typical dungeon, but completely high-end and harder difficulty. シラディハ水道と異分シラディハ水道霊式、この2つが入ります。はい。そしてまずこの異分の方、異分シラディハ水道は、この時点ですでに、難易度はかなり高く、異分霊式となるとさらにそれよりもさらに難しいチャレンジコンテンツとなります、という特徴があります。はい。でざっとおさらいしてしまいますが、まず次行きましょう。はい、異分シラディハ水道の方ですが、こちらの特徴です。4人未満で申請した場合はマッチングがあります。そしてコンテンツ内通常の蘇生手段が Please note that what Foxconn is doing is just to read whatever is in the slide, so you already know what's in the slide. を使うことができます。はい。でその他のバリアントアクションは使用することができません。そして全滅時は一度倒した敵は復活することはありません。まあこれは普通だろうっていう話ですよね。Right? In other words, this is just similar as any normal dungeon. はい。さらに難易度の高い異分シラディハ水道霊式の特徴ですけれども、こちらは、4人パーティーでのみ申請可能、マッチングがありません。
そして蘇生手段バリアントアクションは一切使用することができません。はい。そして全滅すると一度倒した敵は全て復活します。はい。そしてさらに一定時間以内に攻略しないと敵が超強化されるということになっております。というのが、霊式の方、はい、異分霊式の方となって霊式の方おります。という概要をおさらいした上で、はい、吉田さんに実況を交えながらご紹介いただきたいと思います。Right. After the overview, we will go through it with はい、どうぞ。in-game じゃ footage あ実況お願いし and ます。 in-game demonstration. まずさっきねお願いした通り覚えておいてほしいのは、はい、コンテンツ情報から特殊ダンジョン探索を開くと、はい、さっきねバリアントダンジョンありましたね、ここに。もう一個タブがあります。はい、これバリアントダンジョンクリアすると出現するようになってますが、なんか急にコンテンツファインダー UI みたいになりましたね。アナザーダンジョンには異分シラディハ水道と異分シラディハ水道霊式があります。So, as you already, the similar as what has been mentioned just now, you will have to access another Criterion Dungeon through a special Dungeon Finder option, just like how you access just like how you access the Variant Dungeon. So, once you enter the special Dungeon Finder, there will be two tabs available for you. So, first of all, Variant Dungeon. And another tab will be Criterion Dungeon. So in the Criterion Dungeon, there will be two options available for you as well. It's either you go through the Criterion Dungeon, another Criterion Dungeon, which is the normal mode, and the Savage mode. So you get to... Well, in the variant dungeon mode, you get to choose various amounts of variant spells. In Criterion Dungeon, you only get to use variant race action. You can enter solo because of the developer commands. Normally, it will be 4 people. Normal mode will allow you to match with others, so you can still kill alone. Well, yeah, just have to remember that this is supposed to be 4 people. You are not meant to go this alone. So, if you realize that there is a debuff, yeah, the debuff will disallow all forms of normal race and only Valiant race can be used. まあ1の1なんですけど、使用回数が復活する条件っていうのは用意してあるので、なんかこうボスまで来たんだけど、ワイプしてレイズないからもう一回入り直そうみたいなことが極端にならないように、異分の方は、異分霊式の方はそもそも蘇生ができないので。So the normal mode will only allow to use one-time race in case there's any situation that requires to use race. But in Savage mode, you are not allowed to use race at all. Yeah, do know that the patrolling mobs is already very the patrolling mobs are already very dangerous. So one thing to do is that you cannot ignore them. You have to defeat them for the boss to appear. 全滅させないとボスが湧かないので、で、そのまあ引っ張る順番もちょっと考えないと。You also have to think about how to pull those monsters. You cannot just pull them like that. You cannot just pull them or pull all without thinking through. You might need to think about in which order you need to pull them, because overlapping mechanics might easily wipe you out.
あんまりやりたかない。Well, I don't really want to do this, but let's go. これ俺の Alright. Do know that he's using a special development command for this, 神の力でそうですねひれ the so-called power of gods. So it's just for testing purposes. So this won't reflect in game. 神強し。でまあこっちにもはい。あ、いるいる。あ、いるいる。そうか。基本殲滅させながら進んでいくという。そうですね。So basically, you have to kill all the monsters in order to progress. そうなってたんです。 You can't just leave them alone. で、例えば敵をこう全滅させると、はいバリアントレイズのボスが出現したら戻ったりとかするんで、So do note that if you use Valiant Race 2 halfway, killing all the mobs will give you back your Valiant Race once. この子実際には、Yeah, once you beat all the mobs, you get a recast for your race action back. This is also a boss in the variant dungeon, but in the Criterion Dungeon, it's a lot も stronger. うルートがないので、はい。ちょっとイメージをお伝えすると、はいアライアンスレイドダンジョンって、うん雑魚いわゆるパックもしくはちょっとした中ボスみたいなのがいて、うん大きなボスがいてっていう構成になってるじゃないですか。この異文はちょっと似た形で、うんなんとか突破しなきゃいけないちょっと引っ張る順番とか、はい降りるタイミングとかを考えて、雑魚を殲滅してでボスがいます、うんでまあその次はもうさらに次のボスみたいな感じで後ろは結構トントンっていくようにしちゃうんだけどだいたい3だからまあそうだな零式に1.5層ぐらい零式1.5層ぐらい、はい零式3層ぐらい、零式4層ぐらいみたいな感じ並びになって並びになってる。はこれが、異文の方です。異文の方。で、零式異文零式になると、はい雑魚の範囲攻撃とかはい見えない、予兆が見えないので、じゃあ全部覚えておいて、もう時間もう倒した敵もワイプストロー全部復活なので、はい。もう確実に。なるほどね。So Yoshi-P is trying to describe how the difficulty in Criterion Dungeon will look like. So in Criterion Dungeon normal mode, okay, the progression of the difficulty will be something like Savage Floor 1.5 between Savage 1 and 2. Then the next boss will be around the difficulty of Savage 3, and the last boss will be around the Savage difficulty of Savage 4. But in Savage difficulty of Criterion Dungeon, all mob attacks will not have AoE indicator or ground attack indicator as well. So if you actually pull this without thinking things through, you will easily wipe the party. So please be very careful. The Savage difficulty is definitely aimed at players that are going to clear the next Savage tier early so that they can challenge it with their own good gear. レシピ4層にもね、マウントありますし、こっちにもこっちでちょっとしたマウントだったり。So there are mount rewards for Criterion Savage Dungeon as well. So if you clear, you can get the mount. 今回はそのバリアントダンジョンでとにかくカジュアルに遊べますよっていうやつと、まあせっかくたくさんのボスやリソース作ったので、昔からリクエストのあった少人数用の高難度っていうのも作ってみたので、まあ両方同時に出します。はい、いう感じでご用意しております。So yeah, they are created this content for both casual and hardcore players. So it's content that is aimed for everyone. 普通の8人用のレイドのボスの長さとは全然違います。こっちの方が短いです。So when it comes to the fight length, 結構テンポが速くて、その
Savage fight is a lot longer, but in Criterion Dungeon the shot is of course shorter because little play because it's only up to 4 players. So obviously the fight length is a lot shorter. はい The boss fight is shorter than any of the 8-man fight. So in exchange for the shorter fight, the pace is actually faster. So it's really fast paced and really really fun. こちらも 6.25 でこい登場つとこいつとちょっと戦ってみせろっていう声があるな。まあそりゃ気にはなりますよね So apparently the chat is asking Yoshipi to fight one of the bosses in the Criterion Dungeon. So let's see. 切り替えて良くなったらいいよ。はい Okay, let's go. ちょっとだけよ。ちょっと Right, do you know that this is only a little demonstration here? 向かってきたこれめちゃんこ痛いんでしょうねあららなんだお光夜あなるほどおいどういう攻撃かなんとなく分かりましたね。はあなるほどおおあ、これじゃダメか。あ、違う。からさらにだった。はいはい。もうここぐらいにしておきましょう。そうですね Right, that's all for the demonstration. こっちも見ない。That's about it. なかなかはい。可愛い顔してえらいことやってくるやつでしたね Kill Creature but という relatedly. わけで、はいいや本当ね、おもろいっす。おもろいっす。バトル好きはね、楽しめると思うんで。 It's a very interesting battle, so those who are better minions will definitely enjoy. はいということでアナザーダンジョンご紹介 This is all about another dungeon. ダンジョン Another dungeon, which is Criterion Dungeon in English. ますといったところで、本日実機でお見せしようかなは So for segments with in-game footage, that's all we want to show for today. はい There are still some more stuff that I want to show. 今日は So let's do it. この後さまざまな見どころ満載のお知らせコーナーもあるんですがその前 So we do have a few announcements まあ up まあto いつもの show, 配信 but の beforehand, ね商品入りますよという、はい there will be new housing items. そんな感じの藁のベッドほほ Ho ho. とか This is the housing item. 最近流行りねキャンプセット家キャンプ Camp set. ねお庭であとちょっとどこで手に入るかはあれですけどなんかちょっと肖像画がたくさん出たりわしますので We have plenty of portraits, new portraits to be implemented for 6.2. So here it is. いいですねはいということでこの辺りもたくさん入りますのでぜひとも So this is not all of it, but part of the items that will be implemented とい for うこ patch と 6.2. で、パッチ6.2コンテンツ特集パート2としてお送りしてきましたが、まあ、他にもいろいろありながら、So this is all for the new contents that will be implemented for 6.2. 今回その無人島開拓はいに関しては結構チュートリアル的にじっくりとワンステップずつお見せしたので、なんとなく全容をつかめたと思うんですけど、バリアントダンジョンとあとそのアナザーダンジョンに関しては So of course we get to どうしてもね introduce a step-by-step tutorial like footage to players today. So players will roughly get to know how Island Sanctuary works and everything. But for Valiant and Criterion Dungeons, players will really have to play it out in order to see what the entire overall view is like. 終わりじゃなくてですね次のそのバリアントダンジョン2とか
やっていくつもりです。So, just to let you know that this is not the only variant dungeon that we'll be doing. There will be like second or third variant dungeon in the future. それでは So please look ここ forward から to で it. すねお知らせコーナーに参ります。今日はお知らせ盛りだくさんでございますので。なるほど。 So now we are moving on to an announcement, and there's a lot of it. それで So は stay まず tuned. 最初は So the こち first らの of お知 all, らせからです。画面 we will start from this announcement. どうぞ。 Let's go. お Oh, お oh, お oh, 出 oh. た There we go. 久しぶりですね。Oh, it's been a while. ファイナルファンタジー14 Eosin Symphony コンサート2022のお知らせです。画面お願いします。 So on to the next screen. はい、こちらオーケストラコンサート2022エオルゼアンシンフォニーの開催が決定いたしました。 It's been decided that Orchestra Symphony, Orchestra Concert 2022 for Eosin Symphony 今年の will be 12 held. 月17日、18日の土曜、日曜となっておりまして、それぞれ1日2回ずつ土曜日が13時と18時。 Right, the show schedule is as listed in the slide. 合計2日で4公演 December 17 and December 18. 狂気の4公演。 Location at Tokyo Garden Theatre. Conducted by Hirofumi Kurita. 東京ガーデンシアターです。覚えていらっしゃいますか？去年ファンフェストやったあの場所。我々がデジタルファンフェスをお届けしたあの場所で。 So the location of the Eosin Symphony is the same as the Digital Fan Fest held last 2 years, 1.5 years ひろふみさんに ago. 取っていただき、演奏は再び東京フィルハーモニー交響楽団の皆さんにお願いします。 So the last Eosin Symphony is performed by the Tokyo Philharmonic Orchestra. So this time they are using the same orchestra group as well. こいつらはまた4公演って言うんだなっていうことがまた帰ってまいりますので、ぜひともご期待いただければと思います。そして、こんなお知らせをしたからにはですね、矢継ぎ早で恐縮ですが、続いてこのお知らせです。 So we are moving on to the next announcement. はい、公演チケットプレイヤー先行抽選の第1弾を開始いたします。はい。でございます。抽選ね。用意どんではございません。抽選ですので、落ち着いていただいて大丈夫です。で、こちら第1弾の応募締め。 So this is not meant for you to buy tickets in multiple amounts. This will open exclusively to Final Fantasy 14 players until Sunday. And since this is lottery based, you don't have to rush. でこちら、研修がまず座席が S 席 A 席の2種類あって、グッズがついているバージョンとついてないバージョンがあります。でついているグッズというのが、右側写真にありますけども、オフィシャルグッズフラワーライトエルピスの花ということで、エルピスの花形ライトが、今回そしてご用意しました。Yep, the official merchandise flower light of Elpis will shine if you press a button. This will only be given if you are buying the C session with merchandise. So this is how it looks like. おじさんの持つエルピスの花がね、ちょっと宣伝としていいのかっていうのは感じるところはある。So it's a bit questionable whether it's a good idea for an old man to hold a flower to do promotion with it. こんな感じで。 So this is how it will look like when you turn on the lights. そこまで、そこまで。穴が。で、まあわざわざオーケストラコンサートグッズとしてこのようなものを売るからにはですね、これは何なのかというと、まあ今日の時点でそんなに詳細はお伝えできないんですけども、まあ公演中のどこかの曲でこんなのがもあったらいいんじゃないのみたいな演出があるだろうないだろう。So while they can't tell you what this flower is going to be used for, but during the concert you will be required to use the flower. It's not a concert for you to wave your flower or anything. During a certain song that plays, you are required to actually bring out the flower. 単品での販売もございますし、It's also sold as a single item. 買いやすくするためにセットで売っておりますが、セットだから特別安いとかそういうことでもございませんので、一旦チケットだけで様子見るでもいいですし、まあせっかくなら買っとくかってことはこの機会に一緒に買っていただければ楽ですよということになっておりますのでご検討ください。なるほど。はい。
でほぼほぼ見た目は素材が若干変わるってことなんですけど、放送上素材は分かりませんので、見た目はサイズ感とかはこんな感じの。So this is just an estimation of how the quality is like, and they can't guarantee each of the flowers received will have the same quality. 造形の出来はね、すごくよくできてます。はい。ということで、こちら色が変わるのかっていう結構質問が多いよ。色が変わるのか、色はないのか。Does it change color? Apparently, it doesn't change color. 変わらないらしい。なんかエルピス色だけ残念ですみたいな目で変わらないみたいです。はい、変わらないです。感情によってね、変わるからエルピスの話。確かに色ね。はい、ということで、オーケストラコンサートの、選考、プレイヤー選考の抽選に関してはトピック This is a player exclusive lottery. ご応募ください。 So please read through the details first before you apply for it. オルセアンシンフォニーに関しては、今回で通合3回目3回目。This is the third Eosin Symphony concert. ちょっと入れてもらっていい？はい。生カメをしていただいて、はい。まあ今回3回目なんですけど、まあ、コロナ禍もあってなかなか準備もちょっと大変で、まあでもやっぱりこう望んでくださる方が結構多いっていうことなので、はい、頑張って開催はやってるんですけど、成瀬ちょっとやっぱりその東京4公演がもう本当限界なので、我々としても結果的にですねめちゃくちゃ倍率が高くなってしまってて、さ本当申し訳ないんですけど、しっかり。So this is just to translate this. Though this is the third time we have decided to have this Eosin Symphony concert. It was actually quite difficult to host this because of the Corona times and everything. And we have been getting asked a lot on, where's the next Eosin Symphony is going to be, when is the next one is going to held and all. We have had a lot more people interested in this than tickets we can offer. So due to the rules, due to the Corona period and everything, I cannot promise to be able to provide many tickets to accommodate everyone's request. So I'm sorry about it. このようなアナウンスをするのは久しぶりですが、ファイナルファンタジー14が So this has been a while, but Final Fantasy 14 will head to PAX Australia 2022. こちら、画面にあります通り、10月7日金曜日から10月9日まで、オーストラリアで開催されるパックスですね。こちらの方に14がリアルで。So yeah, this will held from October 7 to October 9. ということです。で、こちら詳細がお伝えできるようになり次第、Details will be announced on the Lodestone. お知らせしますが、まずは出展するよというお知らせでした。パックスオーストラリアに行かれる方はですね、ぜひともお立ち寄りいただければ。So whoever is in Australia and if you can make it, please attend. 日本はね、ちょっと今また感染者が多くて、ちょっと行動制限はないものの、ちょっとどうなんだろうねっていう空気があると思うんですけど、海外はもうなんか突き抜けちゃってるもんね。そうですね。やるったらやるよみたいな。So in Japan, right, it's going to be hard to host events like this because the infection number is getting higher and higher in Japan. But a lot of overseas events seems to be like moving in a different direction and allowing for more events to be held. ということでパックスオーストラリアの So to Yoshiki and the others, it feels amazing to see that happen. 色の違うお知らせなんですが、ですね。Now the next is going to be another announcement. モグシュートファームから生放送っていう謎のThere's a new broadcast corner called the Mock Shoot Farm live stream. 我々パッチ 6.2 で無人島開拓が導入されますと。で、無人島開拓にはどうやら自分で動物をね育てる場所、牧畜ができたりするじゃないというのを記念しまして、ですね。This is actually a new broadcasting corner in commemoration to celebrate the release of Island Sanctuary for Patch 6.2. Since in Patch 6.2 Island Sanctuary, you get to farm, you get to capture animals, you get to farm livestock and all that. So this corner is made in order to celebrate the release of Island Sanctuary.
名前を銘打ちまして、期間中、来週ですね、8月15日月曜日の日本時間21時から19日の金曜日の21時まで、まあおよそ1週間ですね、その農場の様子を公式 Twitch チャンネルでずっと流します。ここまで聞いてきた人たち、最後の一言、そこで吉田と室内がなんだろう、自炊しますみたいな多分話をみんな想像してる。違うね、これ動物たちをただひたすらめでるだけ。画面の向こうにいる焚き火を見て癒されるのと同じやつでしょ。そうつまりその牧場の動物たちを生亀で抜いてるから、その生亀のを見て癒されていこうってこと。和もSo basically, this stream is not about Yoshipi or Foxclone appearing in the stream somewhere and say hi and all that. This stream is just going to take 4 days, as in ranging from next Monday to next Friday. They will just keep on broadcasting the farm to see the increase of animals that were captured, and it's like a continuous live stream that sees the progress from a farm that is empty to farm with a lot of animals. That's the gist of the stream right now. Because there's a farm close to London called Mudchute, and we are collaborating with them with this farm for a live stream. So there might be players or viewers out there who doesn't know exactly what this Mudchute farm is going to be. So they will try to explain this to you through further details, which is going to be announced at Lodestone. 真っ暗になっちゃいますから、まあまあね、それはね、のでそういう時間帯に楽しんでいただける農場放送となりますので、ちょっとみんななんかコメントがさ、あらぬ方向へ行ってんだよな。その吉田を映しといて吉田が食う飯を A、B どっちか選ぼうとかさ、そうじゃん。吉田も時々映るんだよねとか書いてある。ロンドンだってんだろ。ロンドンだって。And yeah, apparently there's a lot of comments getting confused here and there. It's like where exactly it is? It's like it's actually in London. 無人島っていう単語にこだわったんですよね、あれね、魔法人形ね。人ではない。人では。Just to TLDR this entire thing, too long they'll watch. It's a stream that is just going to show animal petting. That's about it. So if you are an animal lover, please tune into the stream. Right, moving on to the next announcement. 6.2 patch note reading. There will be patch notes reading. There will be patch notes reading. なんとこんな山盛りなのに24時間メンテじゃない。8月23日火曜日の15時頃から行います。Right, this is to let you know that there will be a patch notes reading, and it will be scheduled to air at the 22nd of August. ということで、皆さんと the 23rd of August, 3 p.m. JST time. So to PDT time is 11 p.m. at August 22nd. Patch notes reading will be about, well, where both of Omen discussing patch 6.2 and notes available. Next announcement will be the 8th 14-hour broadcast. Finally, they are going to do it. They are doing it. 詳細はこれからですが、概要どうぞ。はい。10月8日土曜日に放送することを。The 8th 14-hour broadcast will be held at 8th of October. Further details will be announced at the Lodestone. Right. Please note that this will only be held at the time where they are available. They are not going to be available during August, so it's going to be held at October instead. This will be announced in Lodestone, so please wait for it. また本当にやるんか。またですよ。
Well, this is reminiscing back to the last 14-hour broadcast where you can see in the screenshot, いやでも Foxconn is really wearing a very nice costume. ねすごいよね That's a very nice costume actually. はい、ということで10時間放送、生放送今年もよろしくやりますよお願いいたします。さて、続いてまだございます。続いてのお知らせはこちらどうぞ。お新しいコラボのお知らせでして、ファイナルファンタジー14とインサートコインという会社とのコラボが行います。So the こちら next 行列のフィナーレのナイトをモ announcement チーフにしたジャケットを is an official collaboration with Insert とい Coin, うことで a night jacket. が出ておりますが、これどっかで見たな。どっね、か見た今日 This is definitely a jacket where you seem to have seen it earlier. というこなんかとで、ざわざわして Yeah, definitely. 吉田さんにずっと着といてもらいました。 Yeah, do know that this is the jacket that Yoshida has been wearing since the start of the PLL. So this is the jacket. ドーン。映ってます。 So does it show? Does it actually show? Yep, it's actually showing. ねよくできてるなそれよくできてる。そうなんです。何やだ俺にでもなんか休館廃館なんかいうそうみたいですね。3年そうなんかよくできてますねそうなんですよ。刺繍がよくできてまして、14チームでがっつり監修していただいたものが。で今日から、The jacket is actually supervised by the dev team. はこちらに画面にもリンクありますが、こちらの URL 先に行っていただきますと、注文予約がすることができますので、 This is available for pre-purchase today. So do check the link below. コインさんのウェブページというかオンラインストアでやっていただくんですが、サイト自体は日本語には対応してない英語でベースではあるんですけれども、商品自体は日本にも発送することができるということですので、 So do know that this is only for Japanese players. The website is in English, but it does ship to Japan. 正直しっかりしてますよね、すごい。はいペラッペラですぐ破けるとかすぐなんていうのダメになるってやつじゃないですじゃないですね。 It's definitely a very durable jacket. It's not some jacket where you can wear after a few more rounds. 生ハメはい、生カメどうぞ。僕が着てるこれがはい、M です M です。M サイズ。 Okay, the one Yoshida wearing right now is M size. なのでそうね。僕だったら S サンプルが M しかないって言われたんで、はい S を着ます、うんはい The website seems to be こんな down. ぐらいの方がいいと思ってこれが M はい。 So do know that as a size reference, what Yoshida wearing right now is M size. もうサイト落ちたそうでしょう。まあそんな気がしたんだよね俺 The site is down. Oh well, I already had the feeling that this website is going to go down. みんな言うんですよ1回2回目ぐらいまでは言うんですよみんな今度は大丈夫です They all say that it's going to be okay before product announcement. Well, it hasn't been okay once anyway. みんなね Everyone is just going to ram through the website anyway. 何回も言ったんだよね何回も言ったんだ I already said this many times now. ちょっと時間を置いてご確認いただければ。 So please take some time and access the website once everything is calmed down. So next we will have more announcement. Let's go on to the next one. どうぞ。 Next please. 日本向けのお知らせですが、シナリオブック愛用の機構録の新税編想定編グレン編の電子書籍版が発売されることが決定いたしました。 So this is mainly geared for the Japanese players, but the Unending Journey Volume 1 for A Realm Reborn, Heaven's Sword and Stormblood for digital book version is now で available. も販売しております。 This is for Japan ぜ only. ひとも電子書籍いいじゃんっていう方はですね、ぜひとも余すところ So for those wants to read the whole script through ebooks instead, please you are now this is now available for you to purchase. はい。多分電子書籍の方を待ってたって人もすごい多いんじゃないかなっていう気がするので、はい。はいこの機会にぜひともぜひとも It does feel like someone is actually requesting it for this to happen. どうぞ。 Next, we will have another announcement. ファイナルファンタジー14コンプリートパックダウンロード版の 50% オフセールが開催中です。
でこちら期限が来週 Right, the next announcement will be the 50% off for Final Fantasy XIV Online Complete Edition sale. This is for Japan. 半額ですから。そうね、今フリートライアルやってて、はい、今日の放送を見て 6.2 もなんかいっぱいあって、このゲームなんか当分終わりそうにねえな、ちょっと買ってもいいかなって思う方はもうこれ買っといていただければ。そうね、とりあえず間違いない。当分遊べますんで、半額ですし、はい、ぜひ。If any Japanese players who are watching this and say, "Oh, I want to," oh, it looks like patch 6.2 has like loads of content, and maybe it's time to start Final Fantasy XIV. So please use the chance to buy this because it's 50% off right now, and there are so many content that it will take you quite a while to complete. So following the next announcement will be the starter guide video series, which you already watched 3 episodes of it during the break. 音声はなってないんですけれども、英語版を見ていただくと、英語版には日本語字幕が表示できるようになっております。Although there's no Japanese dub for this video, there are Japanese subtitles for it. So whoever, well, this is a bit irrelevant to most of the viewers watching this right now. But English viewers who is like curious to find out how the Japanese subtitle is like, you may give it a look. You may give it a check. ゲームデザイナー募集中でございます。ファイナルファンタジー14はゲームデザイナーを募集しております。So currently they are hiring new game designers. シナリオデザイナーとゲームコンテンツデザイナー、そして Position available will be scenario designer, game content designer, and life system designer. わかりやすく言うと、シナリオデザイナーはライティング、いわゆるテキスト、もうそのシーズナルイベントからメインシナリオまで。So what scenario does is to, well, of course they write stories, they write the text, write everything in text from seasonal events to even main story quests. Game designer, content designer will design dungeons, boss fight, and so on. デザイナーはわかりやすく言うとダンジョンの設計とか、So to put it simply, game content designer designs dungeons, boss fights, and so on. Almost everything. As for life system designer, the biggest thing that they are working right now is, of course, the Island Century, crafting, gathering, and so on. クラフトとかギャザリングとかっていうのも全部ここです。Yep. で我々、意外とですね、なんだろう、その職歴、経験とかあんま考えてないです。ただ応募の時にこういうのを作って出してくださいっていうのはあります。Although they don't really look at your past experience or they don't really care about whether you have experience or not, but there are requirements of what to submit when you're applying for it. 古き良きゲーム会社っぽい感じでよく採用しているので、我こそと思うのであればぜひですね。So while as mentioned before, while we don't really look at previous experience, but if you apply, we will definitely ask you to design something. The most important thing is that the most important thing when you apply to this job is that you have to be a warrior of light and you have to know how the game works. もう一つ、ゲームデザイナーではない職種で、トランスレーターも募集しております。So even for those who are not Japanese, we are searching for English and German translators. のトランスレーター2ポジション募集されております。でこちらですね、応募時に FF14 担当を希望しますということを書いておいていただくと、もろもろスムーズということですので。So please note in your application that you have to include this what do you call it? Final Fantasy XIV Tanto Kibo into your email when you apply for it. So please do not forget to include it when you're applying. So if you know Japanese and English both, you're welcome to apply. ことをやってたりするんで、もうどんどん採用してどんどんクオリティの高い。So yeah, we are actually doing mass recruitment right now, and we want to recruit more and increase the quality of the game. Which is why we are spending quite an effort for this. コメントが海に捨ててで、いやー思い出すな、祖権の海に捨ててが海に捨ててって言ってて、お前シータそんな声じ
じゃない、もうあれしか出てこないの俺最近。本当ですね。思い起こされるのはそうですね。あれ何年前のかわかんない。俺今ソケンが真似したシータの海に捨てての真似は結構自信がある。This is just a in-company joke between Soken and Yoshibi. はい、それではもう一つ最後に、お知らせです。どうぞ。So for はい final 紹 announcement, 介した大切なお知らせです。こちらぜひ読んでおいてくださいというお知らせです。一つがクリスタルコンフリクトのシーズン報酬に関するお知らせが最近出ておりますので、ぜひともご確認ください。はい。そして北米データセンターの拡張時期に関するお知らせもこちらも、吉田さんからのメッセージ。 right? This is just a list of recent important announcements as of August 2022. There are 2 entries that were posted in the Lodestone recently. This is regarding the season rewards for Crystalline Conflict and regarding the schedule for the expansion of the North America data center. So if you haven't read it yet, please give it a read. 進めてはいます。はい。あと1点ですね。おお知らせ以上ですので生画面に戻していただいて。 There is one additional announcement. あと1点補足でこれ言っといてくださいというお知らせ事項がありましたが、今日お知らせした発表したオーケストラコンサートに関してですが、こちらですね、この公演のストリーミング配信の予定はございませんので、ご了承ください。So this is just an additional announcement regarding the Eosian Symphony Orchestra that was announced earlier. There will be no stream for the concert, so please take note. 本日お伝えしたいことは大体お伝えできたかなと思っております。そうですね。すごい。 As of now, yes, there are no plans for a stream for Eosian or Symphony Orchestra. まあでもなんとか。 Right, that's all for the announcements. ちょっとね、新しいコンテンツが多いので、どこまでこう Since there are quite a lot of new 限ら content. れた放送と枠の中でね、お伝えできたかどうかっていうところに若干不安はありますけど、So it's a bit uneasy whether I actually managed to like spend time talking about the new contents and all that. 遊んでいただけると。 So hopefully, once the patch is released, you will take some time to play through it, はい。 and hopefully you get to enjoy. 今 CM ですっていう謎のお知らせが。いや、もういいでしょ。だって終わるもんだって我々。 Apparently, the chat is asking for a commercial break, but 数分って this 今 is どこまでやって CM 入ったの？小僧から石を取り戻せってやったの？今王の間にはいるらしいですよ。 but apparently this segment is going to end soon anyway. So what's the point of having a commercial? 今どこだ CM に入って CM だけだらどっから始まるの？ Apparently, Castle in the Sky is airing on Japanese TV right now. Right, so they are commenting at which part of the story the movie is. そこにムスカが拳銃突っ込んでパズーをいきなり撃ったやつ？だからそこで So currently this discussion will be about the anime Castle in the Sky Laputa. 渡してゴーグルぶっ飛んだあたりで CM？ じゃあ違う？かな？そうって言ってる。やっぱそうだよね。ネタバレやめてって今更だよね。 So the comment is like, stop with the spoilers. What spoilers? This movie is 30 years old. What do you mean spoilers? I mean everyone knew the story by now. 終わりだ。3分間待ってやる。 Yeah, reciting the lines from the anime. 弾を込め直してるぐらいじゃない？まだ？CM は開けたそうですよ。銃構えてます。 The chat is describing what is happening in the show right now to Yoshida. まだ待ってない。なるほどね。まだ待ってない。シータが語ってるとこですね。ああ、なるほど。土から離れては生きられないのよ。ひどいよね、あんなね。3分間待ってるが出たのかな。すごいな。シータ、あの言葉を教えて。僕も一ちなみ緒にに念のためお伝えしますけど、実況してるのは皆さんです。我々は皆さんからのコメントとスタッフからのコメントをただ読んでるだけ。We are just no just to make it clear. The one that is actually doing a commentary right now is you guys, okay? So I'm just reading your comments from the stream. So please do not accuse us for spoiling the anime. 終わろうぜ、マジで。 Come on, I think we have wasted too much time for this. Let's finish it. Laughter's around. All right.
っときましょう。 Right, let's finish this 最後に corner then. 締めていただいて。はい。Alright, closing words, please. そうですね。何か締めを全く考えてなかったので。Oh, I haven't thought of anything on how to close this って言 PLL. ってるほら。3分間待ってる。もうコメントがさ、じゃあね、時差あるからコメント。The comments keep on spamming. I will wait for you in 3 minutes, which is one of the popular lines in the anime. 6.2 は Or anime for Castle in the 一丸 Sky. となってね、本当あなたがさ、そわそわしてるとさ、だってもうコメントもスタッフからもってみんながって言ってんの？今どこ？結果今どこなの？分かったよ。分かった。あとどこ？多分こっから1分ちょうどぐらい。なるほど。Yoshi P is asking the chat, where is the anime up to right now? コメント中だそうです。ああ、ムスカのね。あ、ずるいよねあれね。玉切れだったっていうね。手を合わせました。って。あ、こうでした。どっち時間だ。答えを聞こう。あれまだ？配信素材。Yep. Yeah, enjoying the live commentary from the viewers. バルス大丈夫です。もうコメント見えないぐらいになった。本当だ。うわ目が my eyes っていう感じですか？安定のズレ。なんだこの放送。目が言ってる。まだ早い。今ちょうど目がって言ってる。It's not up to that part yet, so Yoshi P is a bit too fast. It's a bit too ahead. 俺でも一番あれです。モノマネ自信あるの息子。Yoshida says that he's very confident in mimicking Musoka. Musoka is one of the characters in Castle in the Sky. 皆さんのご期待にお答えできてよかったです。ただですね、バッチ6.2本当にみんなで一丸となってね、信じられないぐらいの希望のパッチになったかなと思ってます。で、それをぜひですね、楽しんでいただきたいっていうのもそうなんですけど、今ちょっとふと改めて思ったのが、ファイナルファンタジー14その申請して今年で9周年、はい、来年10周年、はい、で確かにこう何年か前にも何かの放送でラピュタの放送とかぶってかぶりましたね。バルスやった記憶があります。すいませんあります。でなんだけどそっから何年か経ってまた金曜ロードショーでラピュタが放送される時に、元気に僕らも放送を続けていて、新しいコンテンツの情報をバーンとまたお届けできてて、あの時見てた人もいればお前ら何やってんのっていうその衝撃、おじさんの手つなぎ衝撃っていうのを初めて見た方もいると思うんですけど、それぐらい長きにわたって皆さんと一緒に14作り続けて盛り上げ続けられてるっていうのは一つちょっと感慨深いことなのかもしれないって今と思ったので、次にその天空の城ラピュタが放送される時に我々の放送があるかどうかは分かりませんが、できる限りですねラピュタには寄り添って我々運営を続けていきたいと思いますので、これからもですねジブリさん、ラピュタとともどもですね、ファイナルファンタジー14よろしくお願いします。というわけで、So basically, his closing words is overlapping with Laputa. So what Yoshida said was, we have had a previous stream a few years ago that overlapped with Laputa. So having another producer live letter stream today that overlapped with again is giving me some deep thoughts and a bit of reminiscing. It's a bit nostalgic. So I hope there will be another stream in the future that overlaps with the rebroadcast of Laputa. So that's about it. Thanks for everyone for tuning in, and we hope you look forward to patch 6.2. Then Fox Clone's closing words is just that we will see you again in the patch notes reading. So that's about it. That's the end of the producer live letter. Oh, okay. It's long. How long is it? 3.5 hours. I've been speaking continuously, rambling for 3.5 hours.
Oh dear. Oh boy. 3.5 hours of broadcast. This is probably the first time I've ever speak that far. And yeah, my brain is reaching limit. Yeah. I've been doing translation since 9:30 a.m. this morning. I had an interpretation session since 3:30 p.m. noon. The PLL started at 8 p.m. So I've been doing now what's the time now? 10:30. Oh god. I've been doing interpretation for 7 hours now. Oh god. But still, thank you everyone for attending the letter from the producer live. You don't really have to pay attention to the what Yoshida and Foxclone did during the last portion of the announcement. Thank you for doing this. Thank you for watching this stream, and hopefully you get sufficient enough information on what's happening in the from this PLL. Yeah, it's long. It is long. My head is about to explode. Anyway, you get to if there's anything that you need to know what's going on around in PLL, please refer to our translations and live letters channel, which is located in our Reddit Discord server. I hope you can have a well-deserved break now. Yeah, I'm definitely going to take a break right after this. Yep. Thank you everyone for attending. Thank you. Yeah, 7 hours worth of interpretation. I'm gonna cry. Thank you everyone. So yeah, if anything missing, we will be putting extra information in the translators in live letters channel. So do join us in the Reddit Discord and say hi in the Final Fantasy 14 discussion channel. Right, I'll be there. So go ahead and give it a shout out to Miona. Miona is also doing quite a long text translation today, so he's definitely doing a great job. Yep, he's definitely doing a great job about it, and he posts quite a lot of a lot of commentaries about the transition and trying to give as many context as you can. But anyway, yeah, thank you so much. Right, this will be the end of the stream. Okay, please, if you are enjoy this PLL and you want to give a little bit of thanks, you can give me a shout in the Reddit, in the subreddit, the mega thread for PLL, or you can also go to the Reddit Discord channel and have fun. Okay, so this will be the end of the stream, and I will see you in the next producer letter live. There won't be a stream for patch notes reading because I will be working on that day, and it's 3 p.m. afternoon, so definitely I can't be streaming and try to translate what is on the patch notes reading. But if there's any significant information, I will try to post it in the translations and live letters channel. Okay, alright, that's about it for now. I will be ending the streaming, so hopefully you enjoyed the stream. Please, if you if you enjoyed the content and anything, please subscribe and press the go button or anything. Just a little bit of advertisement for my side. All right, that's about it. See you guys next time. Thank you for attending. Goodbye.